buk kɔn leec arëët bï de Nhialic de paannhial. Nhialic piɔ̈u röt jiël. Kë ya yen, ë de yï ku la cɔk ke Happy New Year, but ɛn ë jam ëtök jiël, ku ye jiël. So kë ka ba lueel, raan lueel, Nhialic piɔ̈u röt jiël. Yen wɔ Nhialic leec ëtɛ̈ɛ̈n, ku wɔ kɔc ke piɔ̈u nyin, wɔ kɔc wën ë tëëk nu, wɔ kɔc ke paan Athɔ̈ɔ̈c, ku wɔ kɔc ke paan Bor, ëtɛ̈ɛ̈n kɔc kɔ̈k, cie kɔc ke Athɔ̈ɔ̈c. Tök lëk ku leec wɔ Nhialic arëët dïïtë. Këdu rɔ̈u ku mɛɛc ë Nhialic. Ayï ka Athɔ̈ɔ̈c. Yïn rɔt tɔ̈ proud week. Yïn mat, yïn mat kan kë yïn ka Athɔ̈ɔ̈c wɔ proud week. And especially, Athɔ̈ɔ̈c ë cï bɛ̈n bɔ̈ ëkööl. Cä nɔŋ kɔc kɔ̈k lëu, especially wën mïthkï tɔ̈ tɛ̈n wään mïthkï Kenya. Paan ë cɔl Athɔ̈ɔ̈c ë cï bï cak Nairobi tënë. Ayï raan ë kërap Athɔ̈ɔ̈c rɛɛc yïn, yïn cuk gäk because yen, yïn mïth thiɛk Athɔ̈ɔ̈c. Because akɛn kɔn tïŋ yïn nyin. Ayï bï lueel ë thok. But kërac arëët dïïtë. Paan Athɔ̈ɔ̈c ë riääk. So yïn raan yï rɛɛc paan Athɔ̈ɔ̈c, na cï paan Athɔ̈ɔ̈c bï wek support yïn ŋic. Because ë riääk acï piny nɔm acï riɔ̈ɔ̈k, acäk wok cï piɛth yɔl ë juëc, acï bï guɔ̈r biɔ̈k. Ë riääk paan Athɔ̈ɔ̈c. But akï riääk. So wën yï ka Athɔ̈ɔ̈c, ku ye mat kan yï ka Athɔ̈ɔ̈c, wën cä ke leec. Ku cä yen, wën yen ye Bible yic, ka cä yen tïŋ röt. Pa wek kaman ku wek kɔc ke piny tɛ̈, Nhialic kenë week. Nhialic paan Athɔ̈ɔ̈c abï kenë week. Ɛn rɛ̈ɛ̈r baai ëtënë, anɔŋ ruɔ̈ɔ̈n, nɔŋ diɛ̈ bä bï looi bä cï raan Nairobi. But an cï bï ya involved ë ka bï Nairobi. So ka bä lueel, an bï jam nɔŋ röt thii. Paan Athɔ̈ɔ̈c ëbɛ̈n, wën cï lööm Meriëth ke pei. Paan Athɔ̈ɔ̈c ëbɛ̈n, ë cï kɔc juëc, ku ke paan Athɔ̈ɔ̈c. Ë cï cɔl Makuc, ë ke paan Athɔ̈ɔ̈c. Ë cï cɔl Pathuyith, ë ke paan Athɔ̈ɔ̈c. Ë cï cɔl Alian, ë ke paan Athɔ̈ɔ̈c. Ë cï cɔl Juëc, ë ke paan Athɔ̈ɔ̈c. Ë cï cɔl Abuɔi, ë ke paan Athɔ̈ɔ̈c. Ëna la Athɔ̈ɔ̈c, ke guɔ ke guɔ, cak bï arëët. Paan guɔ cï guɔ arëët. Paan guɔ, tök wël ya ke paan guɔ. Nɔn raan paan guɔ wɔ rɛɛc ke paan guɔ. Ka ŋö bɛ̈n kulu apiɛth nɔm. Kë tɔ̈ në Nairobi, ka tɔ̈ Bor, ka tɔ̈ ŋö apiɛth nɔm. Kë cï bɛ̈n anɔm ka bï lueel nɔm, Nhialic cï kɔc nyuɔ̈th, cï nyuɔ̈th kuɔth, cï kuc ku. Acä raan na cï nyuɔ̈th, acï nyuɔ̈th ye ke cï nyuɔ̈th. Raan na cï nyuɔ̈th, acï nyuɔ̈th ye ke cï nyuɔ̈th. Cï lɔ ke lec rat tuɔɔk ke ŋɛ̈t dït, acï nyuɔ̈th. Wɔ nyuɔ̈th wɔ paan Bor. Acï nyuɔ̈th ku kuc. Ma cï wɔ nyuɔ̈th raan bï jal wɔ, ka kuc ku. Lakin na kën ku Nhialic, ka bï Nhialic lɔ wɔ, wɔ nyuɔ̈th. Na ka këde, ee yen paan Athɔ̈ɔ̈c ka lɛc ke lueel. ke nyin ka kɔc, ku ee makɛn ke nyin ka kɔc. Wek wën thiikä, anɔŋ juëc cɔl atuɔɔr. Yen atɛ̈ ku wun bï kuaar, wun ee kuaar, ee gɔl wun miäk ku yï thaŋ ŋuan. Ku buk lɔ bï ya kuaar, na ye ka de tënë tëë ëlä, ku ka jɔl a tïŋ lɛ̈k kɔc kedhie. Kë ye looi tënë, go ya ŋäth bei, go ya daan bei, ku kë diɔ̈ɔ̈k, ku ke nɔm tuɔɔr yï riir ku nyuth yeth. Ayek lɔ, kënë lɔ bäk mïth ke jäl, ku mïth ke ŋuan, bï looi. Akööl ke wun dhïc. Raan dɔ̈, bï wun ee wun gut, wun ka gut, ka thou, abï lɔ bɛ̈n. Ku lɔ ka tueŋ, lɔ ka tueŋ, ŋuɔ̈t wun nɔm tueŋ. Ku bï lɔ ka raan ye na ye lɔ ka bɔ̈ ka thou, ŋuɔ̈t wun nɔm tueŋ. Na ye bï tɛ̈ɛ̈n, ka mïth. Tënë mïth paan Bor. Yïn ee wä tök le. So yïn ba thöl, ku mïth ba thöl, të ka nyaŋ ŋöl aya, diäär nyïïr ku diäär, ke ka cɔl thöl, ke ba. Ku ke bɔ̈ ma wɔ, wɔ na të tïŋ, e ma pur bä kɔc, bï naŋ kööl ke gɔ̈k ke cɔɔl. Ca bï bɛ̈n thïn. Ke wɔ jɛn ya wɔ thɔ̈c ke ya ni cïn jɔk nɔm ke wɔ na kɔn gɔ̈k. Ya wɔ gɔ̈k bï ke ke cïn jɔk wɔ na thɔ̈c. Ba lec wek kɔc ke cɔl keek, acan jɔk ku ke nïm rɔt kuɔn tënë nu. Yen wek cï bɛ̈n wuɔɔr, but kë tɔ̈ athör, en yïn, akuc yïn bï, because yïn athou ë rɛɛr. Athou ë rɛɛr, ke cuk nhiaar ba jal lɛ̈k wek, ka biäk ba thɔ̈c, yïn ba thɔ̈c. Cak ba thöl la tueŋ. Cak ba thöl la tueŋ në kanitha. Cak ba thöl la tueŋ në pïïr ë tɛ̈n. Ɛn ë jɔl ë na bɔ̈ diɛɛr. Ɛn ë naŋ akuɛ̈r. Ɛn mɔny athööc. Ɛn ë ya athööc. Ku ka jɔ kun, aya ke gɔl nhiaar, ba ya bï mɛ̈th ke. Atëŋ tïŋ. Gɔl ë gɔl man ë abun ruɔ̈n. Wai gɔl. Atëŋ tïŋ. Na le baŋ la tui, atëŋ tïŋ. Ye cïn wek ë gäk, wä cïn ë ke yɔ̈ɔ̈k yïn, pïïr piäär wä cï miɔ̈c, paan Bor ɣɔn tɛ̈i, ye la cï tɛ̈i tɔ̈, wä cï miɔ̈c. Ku kënë abɛ bï lɔ raan ya lɔ ku wä cï miɔ̈c. Na cï miɔ̈c, wä ya tïŋ. Na lɔ miɔ̈c, ku ye Nhialic cï looi ye ku ba yiɛ̈n, ka ba yiëk, rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. woi lueŋ wën ca ɛn jɔt. So wek pan Athɔ̈c, raan ba cɔl ɛn ke tiŋ dït pan Athɔ̈c, bï kɔc pande bï ke bɛ bï loor. Ku raan ë none other than Mama Anyier Malɔu. Ku because of time, I think ɛn bï a kɔc ɛn ë 1 minute, ke can ku dɔc jäl. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Rin jiëk aa käk bï jam ke piŋ ë cɔl Anyier Malɔu. An mak jɔŋ buɔɔr. Ka rin jiëk. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yo, kun kɔc ke Nhialic, wek cak loor rin ku wun ku wäär ku jɔŋ dït lɔ. Ku kɔc cï bɛ̈n ëmën ë deŋ yic, wek cak loor rin ke Bɛ̈nydït. Ciɛn aa kamaan ciëŋ, ku yïn mïth ciëŋ, wek cak loor rin ku wun ku wäär ku jɔŋ dït lɔ ciëŋ. Kë piɛth ba cööc ba piŋ yïn yïn raan. Acän cöök ku cï raan cï cɔl ke ya yic thiɛɛr. Ler ma jam, ler yïn raan. Ee yen wek, wek kɔc Nhialic, ɛn an cï bï jam arëët, ee miɛt piɔ̈u. Acän kë cɔl miɛt piɔ̈u athöny ë jɔl aa diamond, aka cie kɔɔkë. Yen ka kɛ̈c diamond. Diamond acï kɛ̈c ke ye wɔ. Wɔ kɔc tɔ̈ tënë. Akëc kɔɔkë ke ka ye riɛɛrda. So lɛc alɛc kenë week. Acän diamond aa kɛ̈c wɔ. Acï kɛ̈c raan lɔ piny. Anɔŋ kë kɔɔr bï looi ke ye kë Athɔ̈ɔ̈c. Ku yum nyïïr ke Athɔ̈ɔ̈c bï ku yum man wɔ kɔ̈u ke wei wɔ piŋ röt. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Wei wɔ piŋ röt diamond wɔ pade. Acï wek acïn akunɔ. Yen ke cök ë käkuɔn cï yök ke looi tïn ku cïn wek aa cuk ke looi. Rin ke Bɛ̈nydït. Kë loi rɔt. Kënë akɔɔr bä ke tïŋ, acän aa lɔ cï raan thöc diamond, ku jɔ amɛn cïn wun ka deŋ atueny. Kuany cï dɛn nɔm dïn ke dï cï tuɛny. Dïn cï tuɛny wïn gɔl wɔl wei ɣɔn wun ye dïn ke dï. Ee kënë yak yök aya thiɛɛi de Nhialic. Acän buk da looi ku ye deŋ ye tuɛny. Cän ee kë cï Nhialic gam paan nhial. Yen an cïn dït bä la thïn ee miɛt piɔ̈u ku Nhialic kenë week. Acän kë cɔl cök ku cï raan cɔɔl ku cï raan ë piŋ röl ke Nhialic aye dhuɔ̈k alɛɛc. Yen ke cök de raan, ku cï cɔɔl ku jɔl yïn wɛ̈ɛ̈r ku cï bɛ̈n të tɔ̈ yïn thïn ke yïn thiëkic. Ku na cï cɔɔl yïn raan ke yïn thiëkic, an bï kɔc rin ku wun ku wä ku jɔl yïn lɔ thiëk. Nhialic ke wɛ̈ɛ̈r ë. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wec Nhialic paan nhial acuk leec, ku duɔ̈ɔ̈kï, ku ye kööl ë dëër. Kööl tɔ̈ wɔ thïn ee run cï dït acïn raan wɔ ke nyic yen man arëët ku dëër. Acuk dëër rin ke Nhialic. Ku wek kɔc ya juɛɛr kënë looi, wek nyuth paan Athɔ̈ɔ̈c wek cak mɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Wek a ŋɔ̈ɔ̈th wek dhiac ku wek ke cï kɔ̈k. Yen ke cök kɔc kuɔn cï bɛ̈n, ku yïn yen ye kun, wek wën ɣän wɛ̈t wek cak loor rin ke Nhialic, wek cak loor rin ke paan Athɔ̈ɔ̈c, rin ke paan Bor. Wën a kɔc juëc kuɔn cï bɛ̈n, kuɔn cï bɛ̈n ku wät ë tueŋ, yen a kɔc kɔ̈k cï bɛ bɛ̈n cï rëëc ke kïn ke nyic, na cuk ke loor aya rin ke Bɛ̈nydït. Na bï jäl, ke mɛnh Athɔ̈ɔ̈c, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Mɛnh Baidït, ke mɛnh nyan Baidït. Kënë, ke cï wɛ̈t wun ka thiek guɔ̈p. Ka na dït Athɔ̈ɔ̈c wɔɔk, yen ka can bɛ̈n ye kun. Wek cak loor, kɔc dït nhial. Wek cak loor në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ba ye pial ë kɔc dït, abï kɔc dït cï ku nyuc. Ku ba ye thiek. Wek cak loor. Kɔc dït kuɔn cï guɔ la. Jël a mɛ̈th kuɔn bɔ̈ ke kɔc dït, jël a nyïïr, cie kënë looi, ku wɛ̈thii wek cak loor rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ënë ciɛth anyin wën ku thɛɛr thii wën, ku tïŋ kɔc juëc tɔ̈ wei yic në wei wɛ̈thii. Ɣɛn kɔc thii bɛ röt jɔl, ku kɔc juëc në wei ya kaman. Ke wek cak leec ëbɛ̈n cï we bɛ̈n. Thɔ̈ɔ̈c acïn kaman. Raan cï baai gam, raan cï baai gam yen ke ya wun ye, raan reec en, ë kɔc dɛ̈ɛ̈r bï, bï cïn dɛ̈ bɛ̈n athïn. Ye kööl ë kɛn ë cɔl ayuɛ̈n, na lëu kudu. But acä lëu ba luel an cɔl ayuɛ̈n kudu. Tiɛɛn Nhialic pïïr. Cï ka juäŋ, because an cä liɛɛr acä wään cï lic. Ku na cä yuɛ̈n lueel, luɛl aliɛɛr, kudu ma jɔ bɛ̈n, ku bï cä la bɛ̈n ku le jɔk thïn. But na yuk luel ku ke ya dït, ke ka jɔ kuïr ë thiin. Wek cä ke door në bɛ̈n cï we bɛ̈n. Yen luɔi de ke piɛth aye gɔl ke koor. Ë kënë ye lööm ke koor, but adït, anɔn ë cï gam. Ë piɔ̈nde Nhialic wën, ku door ke cɔi bä dɛɛc gam. Ë töŋ de ka thiëëk, tiɛɛn Nhialic pïïr. Na cɔk bɛ nɔm ke nɔm anïn ë bɔ̈, ku ka cï raan acï gam cök. Ku ka cï raan acï gam cök, ke ye cɔi lɛc. Ku nɔŋ të yï cä tïŋ riɛm riɛm, yïn bä na lɛc yic. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Cï mïth paan Athööc tueŋ në yekööl aya lɛc. Na nɔŋ raan wɔ kën piɔ̈u miɛt bä lɛc cï lueel ka ca lueel Nhialic. Yïn ee nya, yïn ee tik, ee raan thii. Wa lɛc athiëkic, cï cï rɔt lɛc cök. Bäth bï raan bï jam ande Nhialic. Na yuk piɔ̈ɔ̈th miɛt wek ku woi kɔc leec wɔ, kë naŋ Nhialic ye piɔ̈u yiëndï. Na cä naŋ cï rɔt looi në yekööl paan Athööc, ku wɔ cï Nhialic acuk leec. Ku wɔ lɔ tueŋ paan Athööc, ku ŋot lɔ tueŋ ke paan Athööc. Acuk bï lïïr nɔm, lok tueŋ, wɔ bï gɔl. Ku ciɛth kɔ̈k ku lɔ tïŋ ku kɔɔr, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn cï piɔ̈u lɔ yïn, ku na week ku we nyïïr ke paan Athööc, nyïïr dhueec, nyïïr diäär, aŋoot piny, ku kɔ̈k bɛ̈n nhial. Wen ke guɔ gɔl man thiëëk ka cä ke dhil. Because sound cïn jam, sound raan akut lueel nhial ku. Ku na nɔŋ akut lueel nhial ku, ka kɔɔr ka wei na ku lɔ. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku röt tɛ̈i, kɔc röt tɛ̈i. Cïn bï ke kony. Na cil kɔ̈u në yekööl kɔn thïn koor, ku yak jɔl jäl thïn, cï ka döŋ ke bï liu. Ka na yak na ŋö, yen ka nyiɛɛi we miäk ku ke dɔ̈ŋ, ku lɔ ka wun ë tënë, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku wek kɔc tɔ̈u wurën, ku wek kɔc tɔ̈u wurën, ku yak kɔc tɔ̈ piny, paan de Kenya, ku jɔl a kɔc tɔ̈ piny në ɣän kɔ̈k. Yuku röt gam, cïn ka bï baai la tueŋ, Nhialic kenë week. Yuku röt gam, cïn ka bï baai la tueŋ, shukran. Zaman alɔ ku baai ëbɛ̈n, baai ëbɛ̈n ë yï naŋ nya, nyan wën abä kaman ë tïŋ, kenë ka lɔ ë lum ku be bï nyuɔ̈ɔ̈c. Abënë ka bï jam lɔ alë. So nyin ë man thiɔ̈kë, wɔ bï lɔ tënɔŋ bɛ̈ny nyïïr ka Athööc, welcome Yom. Wek cä ke loor, rin ka Athɔɔc community, rin ka Athɔɔc diocese, rin ka Athɔɔc Diamond. Cä ke loor rin ke Bɛ̈nydït. Kɔc dït ke paan Athɔɔc, wek cä ke loor ya. Raan yen kääc wek nïn tënë, an ye cɔl Yɔm Bol Yuɔt. An nyan Athɔɔc Diamond. Ku anɔŋ tëde can bɛ lɔ thïn, an cï be ŋoot can ke cuk tök paan Athɔɔc. An cï lɔ paande tui, Pakïr. Tiër, an ë tiŋ tui yic. Ya, an cï jal tënë 2020, yen ke jal ɛn baai ënë, an cï lɔ Junub, ku an cï lɔ bɛ̈n wään 91. Ka wɔ ka kaman, cï raan dɛ̈ bï lueel Yɔm cï lɔ ɣer, an cï lɔ ɣer, an ye kɔc Junub. Nɔŋ kɔc ku jɛɛm, ke an ke past chairlady Athɔɔc Diamond. Ku an ke founder Athɔɔc Diamond. Wek kɔc kuɔ, Athɔɔc Diamond acï rac, acï kɔc ric nïïm, acï kɔc yen atɛɛr, acï kɔc yen guwir. Ku alë ba lueel ya, na nɔŋ kë cï raan piŋ, ke an ke nɔŋ bad, ke an ke nɔŋ bad idea, të rɛɛc yen. Na piɛth, ke an ke bï yen. Ku ya tïŋ ke nɔŋ kë bï kony paan Athɔɔc, cän ba ye raan koor kuec nya, yen ke ye luɔi. Cak aman cä lɔ paan Pakïr, ku nɔŋ kë looi ëkun paan Athɔɔc, ku anɔŋ kë looi paan Pakïr, ka luan cïn Pakïr ku la bɛ̈n paanda. Aya piŋ akuɛ̈n na ye theory, aye lueel lɛ, ye wïc nyaŋ ku thok ke la bɛ̈n paan. So yen ka thiëëk akë nyuc jal nyak bɛ̈i ken arëët. Diamond, an bï jam arëët nɔŋ week. Kuan raan cï jäl an cï tɔ̈ Nairobi an kɔc Junub, kuan bï dhuk thïn man ee pen, ku ka wek ka bä ke thɔɔr. Këdiɛ̈n lɛ̈k wek kï, ee ca motto da ee jam kën, let us be unique in our own way. Acie na loi nyan paan tïï loi këde, ke wɔ loi këda ke wɔ nyin ka thɔc, no. Wɔ loi këda because ayuku tïŋ ke piɛth ke wɔ, yen ke loi. Ku aca lɛ̈k wek ɣɔn luɛɛl, Athɔɔc Diamond ë nɔŋ vision, ku ë nɔŋ mission. Aŋuɔ̈t ke cïn wïc ku achieve. Kë thiin cuk deer man, ku anhiaar ɛn wek Nyaluak. Acan kë pïïr en ka ye looi. Kë thiin wä tɔ̈ halfway man, because cak mïth cak ke kuɛɛn. Scholarship en ke pïïr. Ke kɔc ke kuɛɛn ka nɔŋ kë bï bɛ kuɔny nhiaar paan Athɔɔc. Raan bɛ̈n anɔŋ köölë. Ë kööl, alë bï aa kööl ŋɛk, ku alë bï aa kööl ŋɛk, en ka en wɔ jam ku wɔ kok dam nhial. Kënë diäk, wek nyïïr ke paan Athɔɔc, anɔŋ kë aa piŋ bï në ciu, ya Diamond ë gam. Ë gɛm ŋa? Ŋa cï gam en? Rin cï Ayɔm de ke gam ke cï man en acɔl Yɔm de ka luɛɛl aŋö man ayï yïn acɔl Yɔm? Ku ane cï paanda. Acie rɔt looi. Akën ke gam. Diamond mok cök paan ë Kenya. Cïn cï rɔt lueel paan ë Junub acan acuk luk ku acuk looi dï. Aye lueel alë, aka cïn kë ye cɔl Athɔɔc paan ë Junub, baai cïn ë payam. So acïn Diamond tɔ̈ paan ë Junub. So en ke cï rɔt looi, ku akën lueel anyaai kë Diamond ë Nairobi. Nyaai kë Diamond ɣɔn kɔ̈k bï diaspora tɔ̈ Diamond thïn, no, bï rɔt lueel. So cäk kë Diamond duɔ̈n, ku luɔi ka bä ke looi paan Athɔɔc. Acï an anɔŋ bɛ̈n ë thöŋ ke kɔc kuɔ, aa kɔc ririic. Ë kɔc ka bɛ̈n, aa ririic. Raan ye cɔl Kuai Akei man, wɔ ke nyic 2019 cie ye Kuai, ku wɔ kï wɔ ku kɔn yök, ku wɔ cï jam ku anɔŋ kë cuk luɔi acït ke wɔ wïl röt. Anɔŋ kë cï looi paanë, ke kuec guöp ku akuc aguöp. Man an, ee piɔ̈u rac yum acan cï Nhialic Athɔɔc cï bɛ̈ɛ̈i. Wek cä ke lɛc acan, cäk wek kɔc ka bɛ̈n, cäk ke loor, aye luel anɛ̈ɛ̈n. Ya thɔn acie nɔm guaŋ etök. Thɔn aye guaŋ nɔm paande, en ka ye nɔm thɔn. Na cäk ke guaŋ nïïm, ke thun ke paan Athɔɔc, yï kuay aa ke kë wään mäthdiɛn, ku jël ya kɔc kɔ̈k tɔ̈ thamic ëbɛ̈n, ku cäk ke waŋ nïïm ka cï bï thar. Thönë dït, thiɛɛk acï wɛ̈l nɔm baai, ë baai ye riɔ̈ɔ̈k. Thiɛɛk ka ye wɛl nɔm biic, yen ke raan yök biic ku bï ku cieŋ paandu ku röt. So, bäkï jäl tïŋ wek paan Athɔ̈ɔ̈c, bäkï thiɛɛk ka wɛl nɔm biic, bï paanduön yök, abäkï la wɛl nɔm biic, bï paanduön bï cä cäŋ ka piɛth, ë ka bäkï tïŋ. Yen ka ben wek aa luui tök, yen ka ben wek paan ë lɛɛr tueŋ, akï cï kuöl, acï kɔc cï ke röt yic bɛ wec. Ler Majak. Welcome. Thank you, thank you, thank you. Wun ku wa ku jɔŋ lɛ̈k. Happy New Year. An ee jɔl Amin Majak Nhial. An ee nyan Gɔk Island. Wan cï paan Athɔ̈ɔ̈c. Paan Athɔ̈ɔ̈c an nɔm arëët. Athɔ̈ɔ̈c an cï baai dït. Wun cï kɔc diaspora welcome. Na yök raan an tënë nhial ka luel Amin Majak ë bɔ̈ in maybe tïtï, but an raan cï paŋ paŋ an cï bɛ tɔ̈ biic for some time. An kën bɛ tɔ̈ Nairobi kï about 1 year now, an cï bɛ tɔ̈ Nairobi tënë. But piɛth en ba kï cït kënë bun ë kööl paan Athɔ̈ɔ̈c. An a very proud, an rɔt cɔl Queen paan Athɔ̈ɔ̈c. Anɔŋ loi paan Athɔ̈ɔ̈c. Anɔŋ loi paan Athɔ̈ɔ̈c ku cɔl ɛn, cï man ë cɔl ɛn. Ku jɛ a thaa 11, thaa 11 kan bɔ̈ ku päl ka luɔi kï. Tɛ̈n ke paan ben a thiɔ̈k thïn. Paan Athɔ̈ɔ̈c an ya very proud of wek. Kuay akëny kuay. Welcome with your family. Taban social media kɔc mar. A wai kɔc social media, anɔŋ ka juëc ku loi social media. Kɔc ke ke buk lueel tënë. It is good wei kɔc juëc kuɔn abɛ̈n kɔc diaspora. Welcome to Africa. Apiɛth en can ca bɛ̈n wei cuk welcome na ca mïth kuɔn abɛ̈n Nairobi. Ku cï bɛ tɔ̈ Nairobi, ca Nairobi kënë ɣän tɔ̈ wek thïn acïn too much different. Ke bɛ̈n ke lar pan South Sudan. It is quite challenging. Sometimes, agut cï wɔɔk, ke challenging tɔŋ ɛn. Na lar mïth paan Junub, ku cï jam thoŋ Jiëŋ wek diäär, e very embarrassing. E kërac arëët. So, akɔɔr buk them mïth apiööc thoŋ thïn, but it's good buk ke piööc thoŋ Jiëŋ. An cï bï jam ka juëc ke lueel, taban, you know, anɔŋ ka jam cïn cien thɔn de. But ke ka ba lueel paan Athɔ̈ɔ̈c, akar ba ya ambassadors to unity. Akar ba ya ambassadors to unity. Start by me and you. Jɔn acï kɔn rɛ̈ɛ̈r tënë manë. Kueet wäär cï ŋuɔ̈t Nairobi ke tënë cï thiäŋ lɔ ke thïn kɔc lëu. Ye yï wala ye lueth? Ee yï muc? Kënë akɔth ŋuɔ̈t wït thïn, wek a bäny ke kuany diäär, bäny ke röt thii, ku kɔc dït cï bɛ̈n. Can na jäl ë kööl piny nɔm, ke Nhialic yï la thii yom jɔ looi piny nɔm. Can paan nhial atɔ̈, ku cie yï wek kɔc akun kanitha. Na thou ë kööl ke ɣɛn ë thii ku yom jɔ looi piny nɔm, can apiɛth bï naŋ këpiɛth ba looi piny nɔm, ku jɔ jäl piny nɔm. Right? Ku kanitha ke bɛ̈n man ke yen cï division bɛ̈n. So we akun kanitha na nɔŋ cök kanitha Bible jam ku le loi unity ku loi compromise, dhal kën ye ke kueen ku pɛlë ke division. That challenge is you for you people. Anɔŋ kë kanitha an ke jam thïn, anɔŋ ka juɛn ke jam thïn, but min gɔl ka kanitha rɔt 2019, an ke jam thïn an amer, can anyiɛɛi yɔŋ can jam thïn. Can aye ka, acï lɔ gɔl kanitha ke no, there's a problem. Paan Bor ka nyi kene paan nyi kanitha thïn. Kuen ke paan nyi pa ka ke Nhialic thïn. Ku na cï jäl agɔl kënë wɔ kɔl buk nyuc piny wɔ paan Bor, ku buk nyuc yɔŋ loi rɔt paan Bor, ku buk jɔ dhuk thïn, ku loiku, buk ya lɔ̈ŋ piny ku miäk dök. Kënë thök ya. Ɛn, an cï a politician a bit. So na yɔ̈k kɔ̈k ke jam ka akuma guɔ̈n kat, kan an cï a raan akuma. Ku kënë acan bï jam thïn abɛ paan Athɔ̈ɔ̈c, an tiŋ paan Athɔ̈ɔ̈c. Na bɛ paan Bor County, an nyan Bor County. Ke ka ba lɛ̈k wek diäär, election abï bɛ̈n 2024. Ku anɔŋ ke ye jɔl 25, 35%. 35% acïn bï dɔm cïn wundu. Yïn kan lɔ bï na yï yöŋ yï lueel ku yï raan party yïn, wɔ nɔŋ so many parties in South Sudan, wɔ nɔŋ kï about 65 parties. Aca lueel lɔr SPLM, aca lueel IO, la lɔr IO. Wala nɔŋ SSOA, wɔ nɔŋ kɔ̈k tɔ̈ tënë, thii tɔ̈ tënë. Yïn ya choosing where to go. If where to go, ka bï lu register ku ya participating in that party. Na ca participating ke kɔc ke party, abï nyic raan yïndë, ku ka bï kuany. Ku yen, lɛ̈ŋku pan Junub, pan Junub anɔŋ ka juëc loi thïn. Anɔŋ ka juëc loi thïn. Shabab, na ca thök in North South Sudan, home is the best. Whether you go east, west, like South Sudan, don't say that acïn luɔi South Sudan. You go, shirkat aye luel ke the second Madiŋ Bor. Bäk thoŋ Jiëŋ la nyith anu, cän nɔŋ kɔc bï cie jam thoŋ Jiëŋ wei tënë, cän na piŋ en cieŋ Kiswahili ka ye guel, please. Don't be disappointed. I know nɔŋ so many challenges, but let us know that home is the best. An cï bï jam arëët, ku jɔl a MC, my daughter, you are the best MC of the day. Mabruk. An cï piɔ̈u miɛt arëët, naŋ yï thii jam ke MCs. Wek nyith ke pan Athɔ̈ɔc Diamond. Kë ca looi ëkööl ë credit for you, and mabruk alaikum. Anɔŋ pan ë malën can ë Omar, can ë ɣɔn thiɛk en, ai kek pan Ayaŋ Kuɔl, Abuna, ku jɔl a Sudan në, ku Nhial Majur Nhial, ai my close family. So an piɛth ba we tïŋ ëkööl, my auntie ku jɔl a mïthku. Nhialic ben wek, wek kɔc ca yïn invitation ëkööl. Ke yen alip ke thiëër ban ke liep. Thank you so, so much. Wek kɔc diaspora cï lueel rɛɛt, we are welcome. An bï jal yɛn list because bï dhil naŋ raan tueŋ ku raan rou ku raan diäk. Akuɔi ba looi ya, wala ba dhie ke yen MC. An cï time nɔn aca jɔr, ku an happy ba naŋ time wan pan Athɔ̈ɔc, ëkööl Nhialic kën wek pan Athɔ̈ɔc. And I'm so happy, but I'm very proud bï a tïŋ pan Athɔ̈ɔc, Athɔ̈ɔc oyee! An cï yɛn list tënë, thaŋ de being a MC is not easy, but I will try my best. Can we miss the pan Athɔ̈ɔc? Raan bï bɛ̈n man thiɔ̈k, aya Assumpta Majur Nhial, yen ka bɛ̈n kanitha ca wöl ka bɛ̈n bei. Assumpta Majur Nhial, an Kristana, so an gam Yecu Krïtho ke dulä. Yen, ë nhiaar wan cï piɔ̈u lɔ yum arëët ku bä ka lɛ̈k wɛl. Wek nyïïr ke Athɔ̈ɔc, and I'm so proud of you. Baai ya baai nya. Nɔŋ buŋ ca kueen ɣɔn thɔ̈k ɛn, ë cï gɔ̈ɔ̈r nɔn adë the river and the source. Wek aa the source, ë baai ɣɔn thɔ̈c. Yen, alë ba lueel, nɔn adë ke yen, yen ka wël occasion kënë ben ɛn invited kɛn ë kaman. Dan piɔ̈u la yum arëët ku piɔ̈u ya ɛn mɔ̈r wek, wek kaman kuɔ. Yen aba lueel, ɣɔn thɔ̈k ɛn thukul, go rem Athɔ̈ɔc go kɔ̈ɔ̈c nhial, go Bor ëbɛ̈n go kɔ̈ɔ̈c nhial, go alɛk aliu. Ɛn kɛn Evan Majur Nhial Pathuyith Patök, yï ku jɔl kɔn ma. Wek mɛn ke wek ca ke piny, cïn adït ke thiëër. Wek nyïïr akäcë, wek ca ke yiën thiëër ya. Maktab röt thii ca yiën thiëër an cïn bä nɔm määr wek. Ëköölë, ëkööl dië, kɛn ë nyan Athɔ̈ɔc. Wek cï kɛn ë tïŋ, lakin anɔŋ lor luɔi. Ë ca lueel nyan an adë ɣɔn thɔ̈k ɛn ë thök 1999, kuɛn ke nyan thök. Kë ca lueel, ë ca lueel an adë ke yen muɔ̈c. Kë piɛth cï luɔi Athɔ̈ɔc, kë piɛth cï luɔi Bor ënë aba lɔ col ë tïŋ. Ku an, ë kɔɔr ba wɛ̈ɛ̈r teek. Mama ë nyan piɔ̈u ë kɔc kuɔ, nyan Bakër, nyan Ciɛɛr ban kuɔ. Ë cɔl Ayaŋ Kuɔl Dut. So yen kan aya bun duɔ̈n atɔ̈ tueŋ ënë. kek aa ke muk ɛn mama nu ma duɔɔr cï tök ɛn ɛn ya. Ba, go kɔc kɔ̈k go lueel na, yïn Agot Majuc cï rɔt tëmec. Nyïïr ke Bor abï nyuc anɔm, including Amer Majak Nhial, jɔl a yïn thïn ku gam Majak. Kɔɔrku ba tɔ̈ en. So acï bï thiaak athɔ̈ɔ̈c. Ku kë cï nyïïr lueel ba looi aca looi. Thiëëc aca bï cɔk kuen wun mïth bï thöl Bor athɔ̈ɔ̈c en. So an ke ŋa thɔ̈ɔ̈c. Raan wɔ yɔ̈ɔ̈k ke jur ke yïk të looi. Raan wɔ yɔ̈ɔ̈k ke jur ke yïk të looi. Wëë wɔ ya Wëë wɔ ya Bɔrdït. Uganda wɔ ya Bɔrdït. Wai pan ë Bindït, wai pan ë Bïn Lɔc. Rin ayuk cɔl ke da. Wai pan ë Bïn Cɔlik. Rin ayuk cɔl ke da yɔm. Ë Majuŋdï ɔŋdɔ, ë ɔŋdɔ. Ë Bindït, ë Bindït ë gut thiëër cä lɔ ke yɔm. Ë kuc ɔŋdɔ. Amen. Yen, kë ba lueel yïn. An, ë dac a emotional, të jam piɔ̈u miɛt akä kerou. Aca piɔ̈u riääk arëët ɛn thiau, aca piɔ̈u bɛ miɛt arëët ɛn thiau. So duɔ̈kï buk ke miɛt piɔ̈u arëët tënë ɣɛn. Ku aca lɛ̈k we nhiam, I'm proud of you. Ɛn an nhiar thukul. So, wën cïn ë luɛl nyïïr ka thɔ̈c acï sponsorship acï looi, we one of the success. Ee kë miɛt ɛn piɔ̈u arëët. So, ee emotions cä cï ke juak, ku yen ke cɔl jam, na de ke yen we nyïïr ka thɔ̈c, kë cä luel ku we nyïïr Bor, ke nyïïr ka thɔ̈c ke pɛ̈i. Kë cä luel aca looi. So, an cï guɔ thɔ̈c, ku wun mïth aca bï cɔk kuën, ku ba kony kɔc baai. Na wɛ̈ɛ̈r, an, cï man yɔm. So, kek aa rin cä. Cä na nhiam kï cä be cɔl Assumpta, kënë cɔl man yɔm. Yeah, so, ku rɔt ye cä Gäi. So, ku rɔt ye cɔl Ajiëth Abun, Gäi. Ku Gäi cä ku yɔm ënë ke koor ë dït den. So, naŋ yɔm yakë piŋ ënë ëbɛ̈n, ë bɔ̈ paandiɛ̈. So, yɔm awai yɔ̈ɔ̈r ë ka cä. Wan man yɔm awai. Yen wäär, cïn ka la bï röt ke, ku lek muk röt ke, ke ca lueel na de ke yen ɛn am la bɛ̈n. Ɛn ë lɔ, ë la piööc, ku am la bɛ̈n. So na la bɛ̈n, ke galam thiin dɛn ë diäär aca cuɔt thok aman can ban wal ke mïth ca kueen kɔ̈th. So yen ka. Fa ɛn cï mïth aca kek pɛ̈i, ku ka yï jiëëm lueel na, ë dhek kën raan ëbɛ̈n. Aca ke bɛ̈i wei yiic. Wan bï la dep, can an tiŋ athɔ̈i, wan nyan athɔ̈i. So la dep rec. Anɔŋ rec ka la yök, ka la bɛ̈i ba bï thäl mïth ke shorba. So yak lɔ, ku yak ke nïïm ba ye lääu, ba ye ɣɔ̈ɔ̈r thok. Kë cɔl raan, aa kɔc kek aa ye bɛ̈i nhial. Na luel aba ye riääk, wek kɔc kuɔ ka kɔc ka ye riääk, acie baai. Acie Bor jɔt panda. Paan Athɔ̈c acie Bor jɔt, ku ba lëu wɛ bï riɛl alë nhial. Ku na le riɛl, ku cï raan du thïn bï la cieŋ ke baai ë jäl riääk. But acie Bor en cï baai riɔ̈ɔ̈k. Ë riääk dak ë wai kɔc, en ka riɔ̈ɔ̈k baai. So ke kɔc cä ke bɛ̈i Nairobi, abɛ̈i ke can kɔc kuɔ tɔ̈ ënë, ku we nyiɛɛi ke ku we tɔ̈. So aba ke piööc, aba ke piööc cieŋ Jiëëŋ, ku aba piööc wël ke Jiëëŋ. Mëdhëkër raan bɛ̈n ayï mɛnhdiɛ̈ ke lɔ ya wac ke dupa. Yup thar aya yup thar, wäär ëtï. So aye ke dui. Aye tääc ku yup. En ke tïŋ piööc aa thïn, en ka yï wɛ̈ɛ̈r tïŋ an kääc man an jam thok Jiëëŋ. Në an cï tɔŋ mu yäl yäl. Kë tɛ̈dë dï cïn kë dï ca looi Bor. Na yak ye tïŋ, kë cïn kë ca lëu ni ëman thiöök, ke ka naŋ kë ba lëu alë nhial. Na cïn Nhialic looi, acï bɛ̈n nhial, kë ke kɔc piɛth, kë ka ya luel alë, PhDs ke diäk, abï röt lëu paan Athɔ̈ɔ̈c, ku abï röt lëu rin ka gɔl Madiŋ nhial. Luɛɛl tök ëbɛ̈n bei. Ku rou atɔ̈ dhilic, ake mïth cuk ke dhiëëth. Ka bä ke piööc wän week, ku kek aa yan ka piɔ̈u gur, kek abï a paan Athɔ̈ɔ̈c alë bï. Ku ca lëu, aca lëu, ku kë bï lëu, an tɔ̈u wacin wadhie. So na lek a wany looi ka gämda wadhie, cie rɛɛr, ke cak mɔ̈ɔ̈k ɣer ka wanydiɛ̈. But bï can ke bɛ̈i ënë ban, aya ban lueel alä, wɔ wadhie wɔ cï nyuël. Yeah. En ke cök de, nyan jiël ë dhuɛɛc, so ë bɛ̈i jiëëmic, ku bï yök muɔny jiëëm. Wëndiɛ̈ ë thöl cök, ë bɛ̈i jiëëmic, ku bï yök nyan ë jiëëm. En ke cï bɛ̈i an, ke tɛ̈n kë cï nyic, wek kɔc kɔc ë nhiaak këdu. Kë ya kɔc wën wään ë thiëëk yic akï. So mïth jiëëm aa bï tïŋ tënë, ka ka bï tïŋ ënë. En ke bɛ̈i an ke. So acï ya kalam ë tök, ku acie ka ke yï thär ku bɛ̈n. Ee raan bï rɔt kɔ̈ɔ̈c, Ke na luɛl an, nyan ka duk nhial ma köl, ka nyac ya juɔ̈r nɔm, ke kɛ̈n kuɔth. Alɛ̈k awuröör ya jiɛn buny gäi, ka nyac ye juɔ̈r nɔm, ke kɛ̈n kuɔth. Kën yen ke ya mïth cï bɛ̈i ënɔɔnë, go raan dɛ̈ nyic, go bɛ̈n mïth cï bɛ bï tïŋ. Ba bï kɔ̈ɔ̈c kan ë dhiɔmdu, or ba bï kɔ̈ɔ̈c alë nhialdu kan ë ŋootdu. Wek ca kek lɛc rin ke wun ku wäär bï jɔm. Gender, gender balance. But now, An bï kɔn bï couple of the day bï bɛ̈n together. So, Alɛŋ Majöŋ Ajak, yen ka ŋuɔ̈c le bï jɛ cɔɔl alë ku jɛ bɛ̈n. But raan ba cɔɔl manë, aya cɔɔl Alir Jɔk. Yen ka bɛ̈n bï jam acɔl, you're welcome. Zaman akɔn ku consider wek kɔc pan kawaja. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, kɔc pan Athɔ̈ɔ̈c, gɔl abur, bï cin ke pan Athɔ̈ɔ̈c, kɔc dït ke pan Athɔ̈ɔ̈c, ku thii ke pan Athɔ̈ɔ̈c, diäär ke pan Athɔ̈ɔ̈c, ku të mïth, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Rin cän ë jɔl acɔl Alir. Ɛn ya Makuei, ku baai Aliap. Ɛn ë tiŋ pan Athɔ̈ɔ̈c, acï thiaak Agɔɔtdït. Ɛn ë tiŋ pan ë Tiit Diöör, ɛn man ë dhɔn kuany tɔŋ anya. Ca bï jam arëët, wël ke ka ka ŋɛc. Cï Assunta Majur Nhial cï ke lueel, Assunta taban wɔ bɔ̈ tëtök, ku yen ke live ëbɛ̈n kënë acï juiir, ë ka cïn kën wɔ röt repeat, ku piny ë cuɔɔth. Kɔc abï lɔ ɣän, ke bï ke ke thïn, an mit piɔ̈u arëët, ke lon cïn diäär ke pan Athɔ̈ɔ̈c, cïn ke kan invited wäär, ke ɣɛn ye raan cï rin bɔ̈ ke yic. Ɛn ë bɔ̈ Australia, ɛn ë bɔ̈ wan mïth cä, mïth kɔ̈k ke ke tɔ̈ tënë wën thɛɛr, man cï baai ca ja bɛ̈i ëbɛ̈n. Ëtënë apiɛth wek kɔckuɔ, kë cie kɔc cï cɔk bɔ̈, piny ëbɛ̈n athöŋ nɔm. Piny paan aa ɣet ëtï, acït piny paan ë Junub ëtënë. Na kɛ̈n ye lëu, ke yïn wuɔ̈t yïn cï lɔ ɣɔu, ba na ca yï piɔ̈u duut, aca lëu ke en kek cïn wɔ bɛ̈n wɔ kɔc cï bɛ̈n wadhia. Ku ka yïn ŋɔ̈ɔ̈th, tɔ Nhialic piɔ̈u family bï kuɔn kɔ̈k abï bɛ̈n. An ë raan ë cath, an ë bɛ̈n, an ë ɣet Bor, anhiaar. Ka piɛth bï mïthkuɔ bï bɛ ë pïïr ë wäär tɔ̈ wɔ thïn, bï ya nyuɔ̈th ke ëmɛn kën ke gɔl, situation ënɔŋ. Can mïth ke paan aɣet akuc kë ye cɔl situation. Këriëëc ëbɛ̈n atɔ̈ tɔŋ ke, këriëëc ëbɛ̈n aye loi ɣöör tɔŋ ke. Lakin wäär biɛth wɔ kë ruɔɔr yic, yen ka yen wɔ ke la bɛ̈i, buk abï nyuɔ̈th. Kë wɔ ye lɔn ë wäär, ye wɔ paanda. So, ka ka piɛth bï mïth ke tïŋ wäär. Awäär Raan buk cɔɔl, ee Nhial Majur Nhial, aŋicku ke yen ee bɛ̈ny youth in Australia. So Nhial bï bɛ̈n, ba bï addressing you. Ke ka lɛc ke yic aye. Ee kɔn ye mɛk. Nhial paan Australia tï, ee bɛ̈ny paan Bor. Bɛ̈ny youth Bor tï, acie bɛ̈ny paan Athɔ̈ɔ̈c. Lakin të dië wan, të dië wan ye, wan ye, ku jël aman mïthke. Ku nɔŋ kërë paan Athɔ̈ɔ̈c looi, ku tuany telepun ke apiŋ. Yen nyan wak yen ba tɔ̈ Athɔ̈ɔ̈c nɔm acie të pei, acie juëc, aɣeec Bor. Ayan ë lieu thok kën akɔnda, adït ke dhïc. Ku jël akɔ̈k paanda cï nyuc piny kedhie, ya kɔ̈k paanda ëbɛ̈n, ku ya ke lieu thok, adït ke diäk, ku Nhialic kën week. Ca lec arëët man Nhialic. MC for the day, thank you. Two MCs, wala lon ke baret, ku ka ke lec. Ke tueŋ ban kɔn la riic. Ɛn cɔl Nhial Majur Nhial, ku muɔny Pathuyith. Ɛn muɔny Patuk, jal a muɔny Athɔ̈ɔ̈c. Ke ke tueŋ ban looi. An cie jam arëët, acï thöŋ ɣɔn akɔɔr. So, yïn raan rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n, ba rɔt piny. Kɔc jam arëët paanda kɔc ke rou, ke mama, ke abun, ke jël akɔɔr mɛn. Ke ka kɔc, ke ka kɔc jam. Lakin an cie raan jam arëët. Kë tueŋ ban gɔl, ke luɔr, can we loor wën ka wo ca bɛ̈n en, ca thɔc Diamond we loor, cï Nhialic we ŋaar kënë. Kɔc dït, mïth, ku diäär, röt thii, ku abun kɔc Nhialic. Ka luel wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik, acan ya mɛnh abun. Këde rou, ë lɛi, lɔn nyïïr ka Athɔ̈ɔ̈c Diamond ke cï looi, ke ke wɔ thiëëk yic man kɔn, cï wɔ luɔ̈ɔ̈r paan Nairobi. Awɔ nyuɔ̈th ke ye cɔl cin, awɔ nyuɔ̈th ke baai cin, baai nɔm kɔc. So Athɔ̈ɔ̈c Diamond, we cak leec arëët. Mɔ̈k wɔ cin thïn, mɔ̈k ke lon piɛth cït kënë mɔ̈k thïn. Kë thiin ban jam, kë thiin ë tëk thok, ye kɔc ke thok tëë, ë wok kueth baai tï. Ka ya yï nɔŋ kuai cï kueth ya America. Ku këduɔ̈n apiɛth apiɛth cï gɔl. Ku këda cuk dac gɔl wan nɔm wan wan. So wek kɔc kuɔ, especially abun kɔc Nhialic, laŋkë, kɔc tɔ̈ ɣer ë tïŋ, bï ke yic mak. Acï kɔc kuc bï ke yic mak, ke ka nɔŋ këpiɛth na de kuc ke kɔc kɔn tɔ̈ baai. Tɔ̈ kɔc bï kɔc lɔ̈ŋ, tɔ̈ kɔc bï kɔc ŋuɔ̈m ciɛɛŋ. Kë ba lueel, na ka kut, thiin paan Athɔ̈ɔ̈c, kɔc 23, raan tök bï rɛɛc yen lɔ wai. Na cï rɛɛc dït cï dɔm, cï ka cuɛr wär yic. Raan dɛ̈ tɔ̈ ë lɔ̈ɔ̈m, acï rɛɛc ye dɔm ë dhil. Cï looi atï wën, rɛɛc de dɔm, ku cuɛr wär yic. Go raan guɔ ŋuɛ̈ny. Go thiëc ku lueel, "Yöŋ yïn rɛɛc dɔm ëtï wën, ku cuɛr wär yic, ku ke rɛɛc dït rɛɛc dɔm?" Go lueel, "Thanydiɛn tɔ̈ baai koor." So këdiɛn kaar ë rɛɛc thïn koor acie rɛɛc dït lɔ wai. So acïn kë ben rɛɛc la thaany. Rɛɛc dït ye dɔm en ke ye rɛɛc dhou wär yic. Yɛn aa kë köl ë lueel, wɔ paan Athɔ̈ɔ̈c wɔ röt piŋ apiɛth. Thɛɛc kuɔn tɔ̈ bɛ̈n wɔ ka kɔ̈r. Wɔ cie ke dhil, wɔ ye luny, wɔ ku thany yic. Yɛn lueel ye wɔ cï döŋ wei. Kanitha yic man wɔ ka nɔŋ awuɔɔu, ku wɔ ye paan Athɔ̈ɔ̈c. Gam kɔ̈k wɔ ka nɔŋ awuɔɔu, wɔ cïn akunïïm kuɔn tɔ̈. Wɔ ka nyïïn dït ba, wɔ ka guɔ diɛɛr, ba ye bï riääk. Na buk bei man, ku rëër ku ba ye riääk. Ba ye riääk, yes. Ku cïn yïn nyin, cïn yï kɔ̈k bɛ liec, yï ba ye puɔ̈ny ya. Kënë ayï kor ba tïŋ. So yen ke kënë, lon ku ya. Cï baba lɛ̈k ɛn ɣɔn aye luel na ye kɔc 50. Cï raan kuc jäl ka cie bɛ ya 50. Aya 40, na cak bɛ ya 49. So duk raan kuc cä jäl, wɔ ye paan Athɔ̈ɔ̈c mat ku wɔ ye ku loi bï tök. So yen ke kë bä luel ke kënë. An cie jam arëët kënë can bï bɛ̈n thïn. So kë bä la thïn ë conclusion, ku jɔl a support në nyïïr ka Athɔ̈ɔ̈c. An cï piɔ̈u miɛt man kau. An ee kënë cɔɔl, an ee yök fly wën ago gɔl ë kë paanda, bä rɔt dhiɛl thïn. An ee kë paan Athɔ̈ɔ̈c. Can ë ŋiɛc cï raan lɔ bï cï kë paan Athɔ̈ɔ̈c. So yen ka, kë bä la thïn, ë support lɔ në nyïïr ka Athɔ̈ɔ̈c Diamond. Acan kë piɛth cï looi ëkööl acïn raan dɛ̈ bä miɔɔc akeek. So kë tɔ̈, we cï raan ë cɔl Johnson Gai, Gai Ayuen, was supported $100. Anyuɔn Paul Mabior, ni kɔc juëc Facebook yic, ë we yen $100. Madol Cie Anyaŋ, John Madol, yen ke bɛ̈ny de baai dït Australia, we yen $100. Ke kedhie, ke ka kɔc cï miööc ka ke kɛl, ku yï bï 200 ye ba jal mar thïn, bï ya 500 Australian dollar. Akutnɔm Athɔ̈ɔ̈c ë piny looi wäär Australia. So, ŋɛk raan ë cɔl Pancol Jɔk, ënë Jɔk Ayi. So keek, aca Athɔ̈ɔ̈c Diamond cï supported, ku ka we yen $500. So wa Athɔ̈ɔ̈c Diamond, ke piŋ nhial wën nɔm sponsored wën tɔ̈, nɔm mïth cak ke sponsored. So, ke ka, awo kuany luɔi wën piɛth yak looi. Akɔc bɛ̈n man kau, we cak leec, Nhialic awo ŋaar ɣän puɔ̈n ke bï wek thïn. Yen ka. Kɔc bɛ̈n man thiɔ̈kë, kek aa ye kɔc ke cuk ë cɔl ë köölë, kɔc kɔ̈k akën bɛ̈n visit baar arëët. Man Agɔtic, Kuai Akeny Kuai, yïn cuk lor yïn ee tiŋ paan Athɔ̈ɔ̈c, yïn ee Queen ë köölë, yïn ee ke guest of honor of today, a CNC of the today. Yen ke kï mɛn. Thank you, thank you, DJ. Thank you, DJ. Yen ke kun baba ke. Ku lon wäär yï baba looi, yen ke kënë cïn thïn man thiɔ̈k. Në kë cï nyïïr la thuɔ̈c looi, cï ke kuɛɛr ke cï ke ye looi, kënë amit apuɔ̈u na ke ke nyïïr ke Diamond. Rin ke baba ya ke woi ke tɔ̈ nhial. Ka luɔl nhial, acï kuacda ke jɔt piny. Yen ke cam ë piɛth. Ë piɛth ë. Tek cï lɔ dek awär de rac guɔ̈p. Ke ŋuɔl andiɛ, ke ŋuɔl andiɛ. Ë nyan Pathir, wan ke nyan Pathir. Ŋuɔl andiɛ në, awär ɛn, an raan cï ca ben pan kɔ̈k athii. Wɛ̈ɛ̈n ɛn ke tïŋ ŋuɔ̈r akeny kuat. Wai pan akeny akɔny. Në rin ke wun ku wä ku jɔŋ yï la jël. Wän aliɛr kuai ko. Wän aliɛr. Ë kënë, ë tiŋ kuai akeny. Kuai madu. Kuai madu, kuai ku nyan panda. Në rin ke Bɛ̈nydït. Alë makarapon, ka jäl gam. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen man Agɔtic, ë man nyïïr ke paan Athööc. Atɔ̈ leadership ë diäär ke paan Athööc ë piny USA. Ku wun ë mïthke, atɔ̈ bɛ̈ny ë wël thii cï ya paan ë USA. Ayï nyïïr ke paan Athööc ayï ke luel ayï yï cɔl mama dada, cɔk kura wën ku yïn run. Ka cïn guur yï wɔ bï cɔɔl ë rinku. Ka yï nyïïr ke paan Athööc luel mama dada lɛ, man Agɔtic da, acuk lieu thok, alïk ke dhïc Kenya shilling. Na cie bɛ bɛ̈n alë, ke man röör cï thiëŋ mɔc yï raan acie ka wɛ̈t këriëëc ëbɛ̈n. Ɛn man, man röör ye nyan Aliɛr bɛ̈n ke nyan Golden Girl Pakëër. Aya tiŋ wun apiu malë, aya thiëŋ thok të le yen jam malë alïk ke rou. Aya mama dïït diäk. Mama dië Monica aya ke ya ku tɔ̈ piny tëtï, ke ka ya loor alïk ke rou ya. Jal ë mɔc yiëndë, ee ya through paan ë Majudït. Awuɔɔr, ee ya my best friend. Ku jɔl ku ya tɔ̈ tök, ayok raan tïŋ ëtɛ̈ɛ̈n. Ke kënë ke tɔ̈. Ku jɔl aya, man Agɔtic ya, an tëëu ke thiin diäk. So wek ëbɛ̈n ya, an cï thiin diäk, aca maar thiin nyïïr ke paan Athööc yic. So thiin diäk maar thiin nyïïr ke Athööc, Nhialic ke yï wïc ca loor arac. Man Agɔtic abï jɔ bɛ̈n. Percentage ëbɛ̈n ëbɛ̈n, wën bɛ̈n a pɛɛi kan raan makarapon akan yïn nyïïr ke Athööc ë wok yiic. Thank you so much, paan Athööc, an ca very proud of wek. Ca man Agɔtic ca loor. Yïn ke bï yen, ke bï yen, yïn tik kë thiaak. Especially wek kɔc wään ye ke thiaak aɣeer, aca nyic ye ŋa raan. Na cï raan jäl bɛ̈n Africa, ke ka ca nyic, na cï kɔc cï raan ke nyic bɛ̈n, ku jɔkï yï loor, ku jɔkï yï kɛ̈ɛ̈t diɛɛr, ka nyic yïn tik thiaak arëët. So you are muchly welcome. Paan Athööc aba jɔ dhiɛl nyuɔ̈th by 20, we don't know, but I don't know. But I know you are still new in Nairobi, but we are coming there. Thank you. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Dït. Ke rin na ye tak raan nyic käŋ ke tɔ̈ në piɔ̈ɔ̈th, ye piɔ̈u juiir. Mayɔm Madït cï cieŋ Jiëëŋ nyuɔɔth, cï thom Jiëëŋ acï nyuɔɔth wɔɔk, ka ben ye piŋ rin cï Jɔn Garaŋ abï piŋ akut jam meth ka ku paan kɔc rin cï bï jam abɔ̈ bɛ̈ɛ̈r cï bï jam, jam abɔ̈ bɛ̈ɛ̈r jam. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Dït. Mïth paan Athööc wek cak leec arëët. Yen yïn ëbɛ̈n aye thaak, ë tɔ̈ në piɔ̈ɔ̈th ë raan. Ke cak looi wec yïn paan Athööc. and I hope ca ŋaar piny, ca piny. Märkuɔ, ku jɔl a dhiɔ̈ɔ̈k paan Athɔ̈ɔ̈c, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th arëët. Sifa khasa khalis. Nyïïr ë Diamond Athɔ̈ɔ̈c, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th arëët. Dam wek cin wedhie, in time ba yök an wek dam cin wedhie, ba liɛ, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th arëët piɔ̈ndiɛ̈ ëbɛ̈n. Kë piɛth cak looi ëkööl. Acie easy. Kɔc aa busy kën käk pïïr. Ku raan dɛ̈ rɔt ë bï naŋ mïthken kor ë cin. Ɛn nyïïr kɔ̈k paan Athɔ̈ɔ̈c atɔ̈ ke ye diäär, bil munasaba acie nyïïr only, but nyïïr tɔ̈ bɛ̈i ke yiic. Cïn ke paande la waan, ku kën paande bɛ̈n looi, wek ca ke leec. Ku wek cuk ke leec ya wek kɔc cï nyïïr kuɔ thiaak. Päl yï wek ke la puɔl bï ke bɛ̈n paanden, bï kën paanden bɛ̈n looi. Acie easy. Wek cuk ke leec arëët, ke tɔ̈ wek thïn wedhie. Anyiɛɛi acï ke thiaak ë ɣöön wïc. Cïn acï la thuiir. Cïn atɔ̈ thɔ̈ny paanden Athɔ̈ɔ̈c tënë, cïn acï la ban gɔ̈ɔ̈r. Kënë tɛ̈dë acï la ban dhal ë cïn wɛ̈ɛ̈r. Tɛ̈n nya acïn panɔmde. Të yï tɔ̈ tɛ̈n ayï kuc bï thiaak rɔt. An, alɛ̈k Madiŋ acä nyic ba thiaak juëc. But ë kë ye cɔl qisma wa nasib, luel laar. Jamdiɛ̈ abï ca nyaŋ kë thiin Arabi alë. Të nɔŋ en kë wën ca lë ba lueel ë thoŋ ë Jiëëŋ. Ka ba ya lueel Arabi, acie ca kuec thoŋ ë Jiëëŋ. But an, ë dït Khartoum. Ku jɔl a thiaak, ku jɔl lɔ America. 2008 ɛn ë cï bɛ̈n tën. Ɛn ë tɔ̈ paan wën paandiɛ̈, tiŋ wën paandiɛ̈ ke kën dït ba thok tënë. Man Madiŋ Ŋɔɔr, an ke cï kuay, man journalist en ke tënë. An ë tɔ̈ kën yen tënë 2008. Ku ja dhuk Khartoum. Ku ja process la looi. Ku jɔl America. So, an kën bɛ dɔc bɛ̈n ëtën kën an 15 years. An kën bɛ dɔc bɛ̈n ëtën, wala bɛ̈n ëtën, këriëëc bɛ̈n acï rɔt change. But kë cï rɔt change ëkë, a wek, wek Bor tɔ̈ tënë Kenya. Wek ŋoot kënë culture duɔ̈n, wek ŋoot kënë cieŋ duɔ̈n. Na cïn cieŋ ëdë kän, ku we nïm puɔ̈l ëkööl ku ba we cɔɔr. So, kënë aya we leec arëët. Ka juëc alë bï röt cieŋ, but cieŋ ënë Bor cieŋ, akï rɔt cieŋ, akï rɔt geer. An bï rɔt lueel aca raan acie dhïth etök, acie dhïth raan tök. Aca lueel mɛn ya nok, but panɛɛda, an mɛn nyan ë gam. Akɔn Makuac Ater. Kë yɛn ë lueel Molondiɔ̈ mɛn man ënë lë bï tɔ̈ wei ëtɛ̈ɛ̈n. Ku akui. Ku wɛ̈ɛ̈n akɔɔr ba kɔc nyic ëbɛ̈n. Aba kɔc nyic ëbɛ̈n, ka bï rɔt aa lueel ëbɛ̈n. So, mama diɛ̈ cɔl Awur Piɛl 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 Deŋ Anyuat. Ater. So, we panɛɛda ku tɔ̈ ëtɛ̈ɛ̈n, jɔt kɔ̈k ëbɛ̈n. Kɔn Makuac sifa khasa, aca ke muɔ̈ɔ̈th. Ɛn acïn kë dït ba lueel arëët. Raan bï jam, bï jam alë head of the house, wun mïthkiɛ̈. Wɔ cuk decide wään. Wɔ cuk dɔc decide ëlë wä, but anɔŋ kë wën kɔc gɔ̈ɔ̈r, buk mïthkuɔ buk ke bɛ̈ny tënë. Acan bïk cieŋ, bïk ke bɛ̈n nyiic. Ku bïk yök kenë kɔc ke kaar. Ku bïk yök kenë ruɔ̈nde. Mïth akëc kën alë bï dɔ̈t në ya ke nya ŋɔ̈ɔ̈r ke ka, ya liɛɛr ka. Acï ke bï nyic wään, na kënë ke bɛ̈n ka cï ke nyic. So, ɛn anɔŋ mïth ke dhetem, athiic ke dhetem. The very last born, the very last born is 7 month. Koor atɔ̈. Akënë ke jɔ bɛ bɛ̈n. Wään aa ke cak bɛ̈ɛ̈r ke tɔ̈ paan yen wɔ cï ke welcome thïn ëtɛ̈ɛ̈n ke cï Narok. Ku acuk ke bɛ̈i thïn. But kë kɛn en ke jɔ bɛ bɛ̈i, acï nazla 2020, tagayir bita jɔu. Acï ke luɔ̈i, so cuk bɛ̈n lueel ɛn ka bï lɔ, ku jɔl a wun ë ku bïk bɛ döŋ baai. Mïthkuɔn ka cuk ke bɛ̈i weyiic aa mïthkuɔn. Na yök raan ëtɛ̈ɛ̈n ë cän nɔm agotic wala nyiɛth, ke nyic ye mɛnh kuc. Du piɔ̈u bï riääk, bï naŋ kë lɛ̈k yen dak mama de bï piɔ̈u riääk, acï piɔ̈u gɔl. Ke reason yɛn ke bɛ̈i, acan bïk thok, bïk nyic. Bïk thok ë Jiëŋ kɔn nyic ë wël, ku bïk kuat nyic. Bïk Athɔ̈ɔ̈c tɔ̈ tënë nyic, jɔl ë sifa khasa juëc, ku jɔl a Bor ëbɛ̈n. So, raan ku cï piɔ̈u miɛt ku kɔ̈k aa lɔ ke jäl kɔc nïïm arëët. An bï jam aba yen wun mïthke. Before ba yen en, acä kɔɔr ba bɛ tëë thok ba luel shabab ku shabat. Ba cä ke yen kënë bat pan Athɔ̈ɔ̈c tënë ëbɛ̈n. Kë thiin ba tääu maktam duɔ̈n yic, 30,000 Kenya shilling. Yeah, ku ɛn ë bï kɔc ë tënë wun ke bï bɔ̈. Wɔ nɔŋ raan tueŋ, acɔl Akuei DZ. Rin ke baba de, akën ke gɔ̈ɔ̈r. Yïn ca yïn only 2 minutes. DZ ba jam. Then bï raan ë bɛ̈n. Anɔŋ raan. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athɔ̈ɔ̈c weye. Athɔ̈ɔ̈c Diamond weye. We cak lec, raan kääc wenïïm ëtënë, an tɔ̈ kɛn ye comedian, ku an tɔ̈, an kääc ëkööl ë kɛn muɔny Athɔ̈ɔ̈c, akënë acïn luɔi ɛn thïn, ba lɔ në rin cï yic, kɛn ë cɔl Akuei, Akuei ë Deŋ, Deŋ Ayɔɔk. An mɛn Pathuyith. An raan Baidït, ku ya mɛn Athɔ̈ɔ̈c, ku ya raan pan Bor. Kë ka cän wenïïm we panda, awël cït kakë, ku të cït tënë, yen ka yen wɛ̈ɛ̈r cï we man piɔ̈ɔ̈th ayak bï address. Malec, anɔŋ raan suppose bï cak, këde cï rɔt waar, ke nɔŋ të wën cïn ë juɛɛr thïn. But ke wɔ ye yïn Athɔ̈ɔ̈c, në biäk de röt thii, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th mit. Yɛn ë lueel wɔ cï piɔ̈ɔ̈th mit. Aye lueel ë nya ku toc. Nya ye cam adhiɔp en, ku ye nya cam de adhiɔp en. Aca nyan Athɔ̈ɔ̈c Diamond lɔ paande, ë ka ŋɔl ke cam. Ku rɔt nyïïr ke Athɔ̈ɔ̈c man thiɔ̈kë, a good initiative, ku ka kony wɔɔk ke wɔ ye mïth ke Athɔ̈ɔ̈c. Ku ye nya ye jam wïïr nɔm, ke cïn kɔ̈u manë. Ë nya ye cam ku maŋ, wun thii ka ke maŋ. Acïn kööl, na cïn nya la lɔɔr, ke la lɔɔr ku cïn maŋ ke gël alë. Ë kënë acak nyiɛɛi. Na thöny Nairobi ka ye kërë Kakuma, ke röt thii acïn chance. Chance ke jam. Wace bɛ̈n ku bï jam, wace ke nyïn. Röt thii ke kedhie, ë cïk decide ëköölë, athu bï të cïn jam thok. Go luel ka cï tɔ̈ ya. Abuk ke nyuɔ̈th nyin aya thöc ke röt dït. Ka ye këde diäär këde nyïïrken, ë ka buk lɛ̈k ke, anyiɛɛi time ë kuur. Ka ye ke lueel aka leer kɔc tueŋ, acie ka dhuk kɔc ciëën. Acïn raan mit piɔ̈u, të yïn nyan ë Diamond ëköölë, ke wɔ kɔɔr wërë ŋa apology ke wär thii Athɔ̈ɔ̈c Diamond. Acan en, bï yï wɔ kɔɔr, wɔ cï piny tiit, ku ka cïn thok. Röör dït aa jam, diäär aa jam, ku kɔc kuɔn aa cök ë ŋimë. Ë diöörë, aye lueel abaai riääk, ku na cï baai riääk, ke riääk röt thii. Cie wɔ kakë, anɔŋ kɔc kɔ̈k man ë mïthken anyim arungu, ku ka kïn bɛ̈n occasion yic, yökë cï wek piɔ̈ɔ̈th miɛn acï röt thii bɛ̈n. Na cï röt thii piɔ̈ɔ̈th riɛl aka bɛ̈n amär Athɔ̈ɔ̈c yic, ka nɔŋ kë Athɔ̈ɔ̈c looi, ë ka kuɛny ke röör. Yuk röt yök, ke wɔ ye diäär, ku röt thii, ku nyïïr ban aa röt thii nhiäk wun. Okay, raan bɛ̈n ëmanë, ë Mawun Kuany, Mawun Kuany ke yïn only 1 minute, please. Because of what I can wait, the money. Yen wek cakë ba leec wek pan Athɔ̈ɔ̈c wek nïm kuɔ̈ɔ̈të. Raan ya Mathɔn aŋuɛc ke cïn ye looi. Ca bɔ̈ tɛ̈n DJ, dhaman na ëtö. Röt ya ke bɛ nhiaar ya. Yen Peterson, aleu kua, yïn ca leec, ca liu thok. Yen, wek kɔc Athɔ̈ɔ̈c cï guiir ënë, wek ca ke dhuɔl lɛɛc. Në cɛn bɛ̈n ë can kɔc dït ë guɔ lueel tëde awär thii abï liu. Ku bï jäl bä tik de miäk bä röt thii ke bä ke yöök cï ke bɔ̈. Can ɛn lɔn nyin kääc ɛn, an, bä jal le. Ku ajɔ bɛ̈n, ku dem wɔ cuɛ̈ɛ̈r röör ke cïn raan thiin töŋ jam, ka cï bɔ̈. Ei, man ayïk ca looi cï wër thii, ke ca jam. Ajäl abɛ̈n, yïn kuai, athöny ɣɔn gɔl yen, run ëdë acï ka lëu, or compound acï ka lëu, anɔŋ të yï wɔ tɔ̈ cɔl Bypass ëtï, Bypass Garden. Nyïïr Athööc aake lɔ thïn almost 500 ke nyïïr Athööc ke cath. Ku manë, maybe jɔl a due to political issue, community, akën Athööc, akën ba dït arëët. But amuk nyin, yen nyïïr Athööc, nyïïr Athööc, anɔŋ ke gɛk looi keek, acie scholarship, cie scholarship cï looi. Nyïïr Athööc, aa këde looi, an, raan bɔ̈ ke tuany, or bï nɔ̈k, or bï nɔ̈k, nyïïr Athööc aa kɔc ke kɔɔr. Aya dë, nyïïr Athööc aya dë, anɔŋ ke gɛk yï ke kony. Dhaman wäär aboor, ke aake cïn kur, nyïïr tɔ̈ US, ku nyïïr tɔ̈ Australia, nyïïr tɔ̈ Nairobi. Dhaman wäär aboor, akɔ̈k ku acï ke kony. Kɔc tɔ̈ Jalle, ku kɔc tɔ̈ Baidït acï ke kony. Dhaman wäär aboor. Yen aa lɔ kek yadë. The effort yï gam ke nyïïr Athööc, ayï wɔk leec adë. Ba jäl ëbɛ̈n, thɔn tɔ̈ wɔk ënë, wɔ ye kɔc tɔ̈ Nairobi. Yen kɔc aa kɛɛk, ku ber kɔc dhuk cieŋ yic. Anɔŋ raan cï kɛɛk kën yïn, or raan cï yɛn kën yïn, päl ë kän, ku lɔ ku ciɛɛŋ yic. Ciɛɛŋ acie thök. Ciɛɛŋ ë number one. Unity ë number one. Yen, kë ya wën lɔ̈ŋ, ya lueel, bärku unity, aye këde Athööc loi, wɔ lɔku. Ye këde Gɔ̈k loi, wɔ lɔku. Ye këde Bor County loi, lɔku. Shukran. An cï kɔc tɛ̈ɛ̈n. Amin. Raan de ba jɔ cɔl man akuɔc jɔl a youth, ye elder, wala ye middle person. Jɔŋ Bol Jɔk. Ë youth. Acïn ye cɔl raan, raan ke raan. Ku ye lueel raan ke raan, ë na lɔ Baric, yïn cie bɛ̈ɛ̈r Baric cök ërou. Wɛ̈ɛ̈r yic ka thëm yic cök tök ërou. Jël cök rɛ̈ɛ̈r, bï la thïn. Kënë yï röt thiëëc, ke röt jɔ jɔ ak, ke piɔ̈ɔ̈th riääk, kï piɔ̈ɔ̈th riääk. Lakin akɔɔr ku nyic piɔ̈ɔ̈th, ta, nyan kek aman ë keek. Yen ke yï ke lɔ bï a thiëëc wär ke apology. Yen na jɔk lueel wëu, apology du yen wëu cï man acïn ë mama den ë lueel, mer ba jak. Bɔ̈k ber ya bɔ̈ ber. So, acïn këdïït tɔ̈. Akɔɔr ku nyic piɔ̈ɔ̈th yom, kac wät wën ë keek. Wëi yï Nhialic kɔckuɔ. Ee man cï man diɛ̈n. Ɛn ë bɔ̈ piny ë Majur. Ɛn ë yöök telpun ë cï raan jal ë piŋ raan. Ë jɔ ŋic kë raan thöl, wala kë raan thöl abï lɔ. Acï raan ya, cï raan ya nyïl këde, ku acï raan ya dhëŋ këde. Aka kuɔth ya nyïl ya dhëŋ aka kuɔth ya. Ka ba lɔ wɔ nyïl raan thöl. Acie kë raan wëi wëi. Man ë tïn acï raan wël tääc man akïm. Ku le yen lɔ bï dɔm man akïm ë kɛny. Ku ë tɔ̈ aliu. Kënë, ë credit, yak looi. Acïn raan duɔ̈n lɔ thiëjini Nairobi tënë, ku lɔ dɔm thiëjini, ɔ bï bɛ̈n kɔn nɔm, ku ë tɔ̈ aliu, wën ë man kɔn. Yo wën wëu kɔc cït kɔ̈k, en Nhialic, yïn Nhialic. Kï ke bɛ̈n thïn akɛn kë. Acïn nɛy ke bɛ̈n thïn, aa ke kön röör kuɔn guur tën wɛ̈ɛ̈r lɔ kuɔn guur. Ku aa ke kueer, wa cie kueer. Ba kɔn aa ke kueer lɔ bï kɔc ba ke kony. Aa cïn ke cuk gam wek kɔn ku dɔm wɔk ënë. Amen wek. Ŋö kë bï, ŋö kë bï. Acïn duɔ̈n wek la kuan thïn. Ku acïn raan wek lui Nairobi tënë. Nhialic abï a tuɔɔr week. Ku aya ke. Welcome. Yïn rɔt puɔ̈u ë Kakuma. Aŋiɛc bɛ̈ɛ̈i guɔ yïn nyïïr, yïn cie luny wä thɛn akɔl ë rɔt. Ënë tïŋ, wun wai, bä ŋa col. Ënë tïŋ de, wek cuk loor, jam acï kɔn nhial, wek cï bɛ̈n. Yïn MC, na dɛ̈ dït jam dït nɔm thiin looi, Yen bï raan yïn yen jam ke looi tënë, ë thok ë cam ku ye dhëëth tënë. The more na raan töŋ jam, the more ye thok. Thok ku wala ku dït yïn tɛ̈n. Thok du wɔ, na ke yïn kɔc cou, ku du kɔc wɔ yök kɔc ajël. Ë babul ba nyɔk kënë, alɔ rɔt cï kɔc le, ku kɔc aa juaar acïn kënë jäl kuan kɔ̈u. So, wek kënë nyïïr Athɔ̈ɔ̈c, ya mïth jɔl thukul, yïn ka looi. So, na rɛ̈ɛ̈r kɔc jam, ke jam ke lieu thok. Wek kënë luɛl wek cï thok, yïn ŋuɔ̈t jɔk kedhie. Yeah. Kërë pɛ̈n anɔŋ röt bä ke yök. Na ye ka puɔ̈l wek kɔc bɛ̈n. Ɣɛn, acï piɔ̈ɔ̈th rëët bɛ̈n kaŋ bɛ̈n man thëëu. Raan ë cï wɔ bɛ̈n ŋɛk, ë kɔc Athɔ̈ɔ̈c, bɛ̈nyduɔ̈n Macäŋ Biaar, wɔ ke rɛ̈ɛ̈r tök, ye rɔt jɔl ë waar. Yen abëc ka man nyic ke bɛ̈n ë miɛn. Na de bɛ̈n de amääth, ku bɔ̈ de raan ë tiɛɛk. Raan ka kɔ̈k tai. Tɛ̈n ya cïn ë bɛ̈n ke raan ke raan jɔl aŋɛk. Cïn ë bɛ̈n de kën. Alo ka kuɔn miɔ̈k ë kuɔn ke bɔ̈ bï. Ë mac cïn luel ya. Kë cɔl dɔ̈u ë ke bï na cän. Cam luel yɔŋ ë mac cïn yu. Kuɔn ë wäär ë tɔ̈ kën ë tɔ̈ kën. Ɛn, jam abï kuur. Wek cak leec. Paya kec. Ë tɔ̈u ɣɔn, ku wek ke len thiɛk ke nhiam wek Ajak. Ë të bï wɔ ke jɔ yɔ̈ɔ̈k kɔ̈k, ku wɔ ka ke Kenya. Kë yïn wɔ ye kɛ̈c wɔ cïn röt thiik kɔn ke tɔ̈c ke man duɔ̈n. Ku bï dal wek wɔ röt thiik, wɔ ke kɛ̈c. Yen, nyan ë dhiɔm diɛ̈ bär. Ayo, Awur Piɛl Biaar, ë dhiamdiɛ̈, ane cï ka tëë. Man ë nyan dhiamdiɛ̈. Man wädan, yo paande, nyan thiëëc acï cä. Cɔl Apiɛl, ŋadë Awur. Awur. Wɔ piɔ̈u ya rëët. Tɛ̈n ŋiɛ̈n, man tëë tök. Yen manë, acï thiak bï, tiŋ de looi jalë. Ë piny Khartoum, ku cïn rɔt looi baai kɔ̈k ke kɔ̈k dhïn yiic. Man acie raan ë thiak bï, ku jël lɔ. Anu piɔ̈u na ŋɛk ŋic abï kööl wäär. Raan wɔ, man wɔ diäär. Ɣɔn dït cï man wään kɔc ke ya lueel wɛ̈ɛ̈r. Na le kɔc ë Nairobi tënë, ku lël ku lɔ ku Junub manë, raan le ku nɔm dhiëëth cï jäl. Ku Murle cï jäl. Ku cï jäl. Yen ke ne wɔ man ku wɔ ye Bor. Ku cï ku wek kɔc tɔ̈ bï ku. Yen ke mïcïla kënë. Na le ŋɛk. Paan bï ku mïr tëde. Paan pei ya paan pei. Paan pei ya paan pei. Na ku le ŋuɛ̈ny. One of my colleague lui wato. Ɛn Biɔ̈k. Ënɔn Australia. Cɔl Ajuëc, cɔl Akeny Maɣɔt. Aluel na ɣɔn ke jɔl cam looi paanden, jɔl kɔc kawaja thiɔ̈k. Wɔ ke wɔ diäär, diäär kɔn la bï ë të ye ba ye thiɛth. Raan ka cï ka ŋic paan, bï na nyuɔ̈th ka bɛ̈ɛ̈i kɔn ba bɛ̈ɛ̈i paan. Ku dɛ ya dispute ke ya dɛ ka cie. Wɔ cï ruaar yen tɛ̈r nɔm. Wɔ ye talaba. Ethiopia na ke bɛ̈n kan ke pirin. Abɛ̈n ku jɔku baai. Ku lɔ kɔc cï bï nyïïr ku jɔku thii. Pɛ̈i ke thii. Lɔ ya baai ku na jɔl raan baai bɛ̈n ku lɔ jäl. Ka pɛ̈i ke bä ku wɛ̈n ŋa. Acï muɔny, Israel cï bï lɛ̈k ake. Kënë cïn piɛth, kan tun ke. Röt ka liu. Go lɔ ma yï wek thaar wan lɛc. Cak dhuk paanduɔ̈n. Pɛ̈l në yic, na nɔŋ wëu. Ke dun thaar wɛ̈ɛ̈r. Dun tɛ̈c paan cït kënë. Ku kuec ke thiin bï röt kɔc guŋ thiindu. Bor ëtï. Cak kën tɛ̈c. Kënë pɛ̈i. Ke bɛ̈ny kën ke wal man akɔ̈k ke cï lɔ bï ka bän ku ka ŋuɛ̈ɛ̈r cï ka. Ke caŋ de wei piny nɔm bɛ̈ny. Na cɔl ë thoŋ dak de cɔl mɔ̈k tɛ̈r. Raan cï lɔ luui bï, ë wuk lɔ kueet, bɛ̈n luui paande. Go kë lɛ̈k wei kën wɔdhia, kɔ̈k ke kɔ̈k. Ë ke alɛ̈k në piɔ̈ɔ̈th arëët. Nyan Majaŋ Nhial, yïn Majaŋ Nhial, Majaŋ ë bïnda. Akën apiɔ̈ɔ̈c, but my colleague kën wɔ kek tök. Aman anaŋ visa cuk looi, ke ka tɔ̈ paande. Wɛ̈ɛ̈r ë thii, go ca, go, aruɔɔr. Wɔ bɛ̈n bï yɔ̈ŋ aca, wun yen ë yï tɔ̈ wɔ thii. Go wɔ dɔm. Jël ë wek, acïn të bï ke lɔ thii. Kan ke jadid, ka bä ke yɔc, bï ke lɔ thii. Mana piɛth arëët, ka cia ameer. Cï thiaak Athɔ̈ɔ̈c, ku nyan, kuɔn nyan kën Athiɛɛŋ, ë thiaak Athɔ̈ɔ̈c, ya ŋiɛc ke kuɔc cïn Alian thiaak. Alian ya. Cï thiaak. Yen ke kënë ya. Yen kuai. Yïn ca leec arëët. Wän cä man, bä cä ca leec. Raan nyuɔ̈th wɔ. Ayɔ̈ dak ke tɔ̈ thïn, ke cïn abuɔ̈ɔ̈t. Yïn ke nyɔn bï ke yïn ke nyuɔ̈th ke, yïn na ke paan. Cuk bä yen ke tïŋ. Nhialic kenë yïn cïn wëu kuɛc, cïn wëu kuɔl abɛ̈i. Kɔc da bä të ca rin, ma kuanydït. Mɔ. Ku wɔ ke a cä ŋa tuɔ̈n, ke kan guɔ tuɔ̈n. Ee kë thɛɛr cɔk ke Hawa. Ee cäŋ ŋö piny bï yïn thïn cïn raan jök, ya thïn bï cïn bï thök, ka bɛ̈i. Bï kɔc kuɔn tën, wën ë thii kuɔn ka thɔ̈ɔ̈c, bɛ̈ɛ̈r ënë cïn raan ya raan thii, cïn man, cïn nyan thii, cïn raan wënde. Anɔŋ kë loi cït kënë, na bä guëër thïn. Cï kɔc lok, de kɔc yen pursa, ë ba nyuc. Yöŋ ë wek ciëër, cï man ë ciëër lë wek, naŋ ka kulum duön, na cïn ka kulum duön, jal a yɔ̈ɔ̈t. That's why naŋ akulum. Lok kɔc gäk. Nyïïrkë. Ka wär amat kuɔn ka. Ku raan cal kënë man, yen ka cie dhɔl nya. Ka cie dhɔl. Piny ka naŋ bɛ̈ny wec ka paar. Ka piny nɔm ë tënë bɛ̈n. Ke kërë ya. Na tɔ̈ ma cal, ku lɔ cal, ku lɔ yök tëde bɛ̈n, bɛ̈n rɛɛc lɔ yök. Bɛ̈n rɛɛc lɔ yök. De ye wek kɔc kuën. Kuën ë naŋ nidham. Kama da ɣɔn ë cïn ŋadï, ë cïn kɔc kuɔn ke ɣɔn ë ya kënë abï lɔ, kënë abï lɔ. Wek man we mïth kuën dhïc. Cï ɣɔn kuɛn kë, raan akɔɔr bï ganun kueen, raan akɔɔr bï economic kueen. Ku ka paan ë naŋ economic kueen, ku man wɔ Junubin, aliu. Wɔ cïn gan, aca ka ga, gaadhi. Ke ŋö ba jal ku yïn amɛɛn. Ku raan thou Manyaŋ dï pɛ̈l ŋa në wɔ ke tɔ̈ Bor tɛ̈n. Kek në ya. Yen, ku duɛɛr adɛ̈n. Ke wɔ piɔ̈ɔ̈th, mïth ke ke piɔ̈ɔ̈th ke mïth ke. Lom de ku lon lon ke, lon pɛ̈i, ku de pɛ̈i. Nyan luaak, ke ca lɔ nya be ready, because yïn ka be nɔŋ speech nyïïr ke paan Athɔ̈ɔ̈c ba bï gam. Yïn ca yen only 2 to 3 minutes. Ee yen, wɔ lɔ piɛth, ku ka bä them cän bä ke cop akek tuɔ̈t yï bä gam. Raan bï kɔn bɛ̈n man thii tëde, ee man Bul Aliɛr, man Jɔk Aŋoot, man ka ke buɔɔr abɛ̈n 1 minute. Kë bï yen acie ye man Bul Aliɛr. Ai diäär cï paan Athɔ̈ɔ̈c lueel nyin arëët, kë diäär acï bï bɛ bɛ̈n bɛ̈n, man Jɔk, cï bï bɛ̈n 1 minute. Bä ka man, bɛ̈n bɛ̈n bï looi. Akut kɔn ke paan Athɔ̈ɔ̈c, muɔ̈k piny, ku wok ku wën Nhialic, cä muɔ̈k piny. Wek diäär ke paan Athɔ̈ɔ̈c, ku kaar ke lueel alɛ yïn ka kaar ke nɔm week. Acan en baai ë kɔc tik. Wek diäär ke paan Athɔ̈ɔ̈c, ku wok cï baai cuk luɔ̈i, ku wo cï ciɛɛŋ acuk nyuɔɔth. Wek ajal ëmën cï wo ciɛɛŋ nyuɔɔth, ke ku röth ke ye kuɔl ë paan Athɔ̈ɔ̈c. Wala ka ya rëët dït. Acan wala në kɔc kɔ̈k. Aya në jɔk röt ke ya kuɔl ke paan Athɔ̈ɔ̈c ku gɛi. Abï kɔc ya riɔ̈c në wok në rin ke Bɛ̈nydït. Nyiɛɛi wɔ yic. Ana yic. Röör kuɔ acie röör dït. Wɔ ku kam wär ken ke shabab. Wɔ nɛn tök baai, yen a luel aye mïthkuɔ. Ke wei ke ku ke bɛ̈n nyaai wecin woi diäär paan Athɔ̈ɔ̈c. Ke cɔl tik ke England. Të looi anɔ̈ɔ̈ny bï ke bɛ̈n wut tik. Anɔ̈ɔ̈ny ye bɛ̈n jɔt moc ë cien ku jɔt rɛɛc mit. Ku dɔm pa nɔm yïn tik acän tik acien adɔm wecin nɔm acie thɔ̈ɔ̈r. Nɔŋ ë kɔc ënë ke wek diäär. Jɔku tëde lum ke wek diäär ë pan Athɔ̈c ku ya rur, wek ku kɔc ë cäär yic ku la tëde anɔc. Ee ka cï diɛɛr, acie diɛɛr mïthken ku ka cie diɛɛr diäär. Aye wek ŋic akënë yen nɔm, ka cï be diɛɛr mɛnhden cï dhiëëth, mɛnhden cï dhiëëth ke mɛnh thiöt acän bï cɔl wun, kë tɔ̈ nhial acï be ŋic. Ke wek diɛɛr ë pan Athɔ̈c ya lueel, bï ku wɔ piɔ̈ɔ̈th, bï wɔ cïn looi. Jɔku yen wun, ë diäär ke baai, ku wok ya kɔn ke baai, ku wun ë kuden, rin ke Bɛ̈nydït. Aman jam kɛn ë cɔl Tabitha në Wɔɔr, në nyan Dut Badiëër. An, tiŋ Thiɔ̈ŋ Deŋ Nyaŋ, an, man mïth ke Thiɔ̈ŋ Deŋ Nyaŋ. An, akuec, an, cï tëŋ. Taban, bɔ̈ wedhia, gɔl asumdada, abï bï thök ëtënë, na tɔŋda, we ya kek loor rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen, we kɔc paan an, bï dhaman koor aba laar, acï bï kuur, ku acï bï dïïr akuɔc, bä rɔt ba them ba kaar. Kë tueŋ ba kɔn lueel tɔŋ nyïth thiin ke paan Athɔ̈c, ma lec mïth akë ciɛm. Raan cï rɔt col Makuën Ayuën, ëde cï bɛ̈n. Ku wɔ bï kaar cɔl dhamanda ɣet lɔ. Because kë ye cɔl Diamond aye këduɔ̈n ku ye nyïïr thiin. Ku jalku wɔ bɛ̈n cɔɔl thïn, akëda ë ku jäl atɔ̈ në wekɔ̈ɔ̈th. Ë yan ë luel wek, wek bï röt jɔɔk wedhia, agut cï nyïïr diäär tɔ̈ piny ëbɛ̈n, ku bä kamaan cï bɛ̈n, bä ke wek lɛ̈k në wecin. Ee yen, Nhialic paan nhial kën week. Tëda Nhialic ke paan Aɣet Bor, Nhialic paan thɔn man, ya tɔ̈ kën yïn miäk ku thëëi. Mïth akë cök wec akek loor ya den rin ke Nhialic. An bï kaar, kë tueŋ ba kɔn lëu week, ee ma lec Apol Jiëëŋ ka ba lueel, ku ka ba lëu week ya wek kamaan kuɔ, ku ciel a paan Athɔ̈ɔ̈c ëbɛ̈n. Ee nïn kë, ee ye nïn, ku na ye dek tutu, ku wɔ lɔ amär, daisin paan Athɔ̈ɔ̈c, agut bɛ nïn diäk ciel nyïïr ciel kek dhïc ciel abɛ̈i, ku ke tɔ̈ amaric. Na ye wën kaam thiin tëde, ke jɔku lueel na cï Nhialic paan nhial cï looi, amärkuɔ abɛ̈n, ku wël akëckuɔ abɛ̈n, ku Nhialic ë wɔ bɛ thiëëc adë, akɔɔr paanda ke kɔc wär Nhialic piny Kakuma abɛ̈n. Ku mïïr ku piɔ̈ɔ̈th ya wɔ wan ë kɔc kuɔn cï dïïr kɔ̈k ke rou, cï bɛ lɔ, ke ke ye kɔc dïïr ke käk Nhialic wäär. Ku bɛ bɛ tɔ̈ yadë, ke ke run cï dït, ku wɔ bï mïth ke dhuu ë thukul yiic. Ke yɔku cï wɔ ke thiin tëë të looi, jɔku jɔt thok le kut amärkuɔ ke pɛɛi nïn diäk. Gokï lɔ ku luel ke kë cït kënë apiɛth arëët, acuk gam, ku ka bï lɔ tueŋ. Diäär ke paan Athɔ̈ɔ̈c aya luel Nhialic paan nhial kën week. Na dak raan këde ku cï man cï gam, ke kë cït kënë acï rɔt looi. So credit akɔn akëduɔ̈n ke wei amärkuɔ. Na bï ke yen ladu ëkööl aya luel cuku bï nin wei ë day 3. Awɔɔc ye thii bɛ̈n baai thaar rou, goku lɔ bï yiic, ku rööku cäth. Yïn ca leec athic dïïtë, luɛl na col. Wɔ ke la baai, goku yök thïn wɔ, wɔ ke cuk paande thaar töŋ wɔ kɔ̈u. Ku ka cuk ke bï la yök kënë man mïth ke ke kï nin cän ku la lɛ̈k keek ë kënë. Wël ë juëc kuɔk acie lɔ tɔ̈ kɔc wäär miäkdu. So ma lec ke kɔc wäär cï röt looi cït kë wek gɔt ke thok, ke ke cï ke gɔt ke thok, ke këdë ke cï rɔt tɛ̈ɛ̈r, ke këdë ke ŋök rɔt. Ë tɔŋ wek ëya ke wek ye wɛ̈t thii, raan cï wek la lɛ̈k, aca leec Nhialic nyin. Cän wäär ë luel buk ku ciɛɛl buk tɛ̈ɛ̈n, ke ma wunda ë tɔ̈, ma wun yïn cï lɔ piɛth acä la looi yen ke kë cï wɛ̈t akëc kuɔ bɛ̈n. Ku acie yuku wek baai, ku na nɔŋ tëthiin ë rɔt looi cït kë wɔ ye wek baai, ke kë yuku daat bɛ̈n ayï wɔ kɔc cɔɔl. Ke röth thii anɔŋ dhil ë ayï kek dhuɔ̈k tëëk, ku na ca bɛ̈n, cie kööl ë ke ka ya luel Nhialic paan nhial kën ku week, ku wek nhial kek. Acïn nyan ë yic thiɛɛr, ku ka cïn nyan ë riɛɛr, ku ka cïn yek ë yic thiɛɛr, kë cïn wënde. Wɔ wa nhom week, ku wek we nuɔm nyïïr akëc kuɔn. Aya në luel Nhialic paan nhial kën week. Na bï yï adäŋ ke kööl ë bï yic thiɛɛr piɛth, aban family ë Gäräŋ Majök, William Gäräŋ Majök, aba leec arëët. Pamkë arëët. Akɔ̈ɔ̈c kën wɔɔk. Akɔ̈ɔ̈c kën wɔɔk, agut bï kë cït kën bï bɛ̈n. Ëtënë, ee piɔ̈ɔ̈th në nyan ë wun Bol, Dorcas Ayuën Gäräŋ Aliɛɛr. Wun ë mïth ke ë kɔ̈k, ku lɔku baai, Ë deet wään, wën ke kööl jiël en ya, go lueel ke ke piɛth arëët, ku de ca tɔ̈ kënë wek, ku na ca liu, ke ɣɛn atɔ̈ wät week. So Gäräŋ Majök, aca leec, ku ka bï Nhialic paan nhial abï a jɔu, ku ŋɔ̈k piɛth kɔ̈k bï ke ya looi. Ke William Gäräŋ Majök kënë. Amen. An cï nɔm aa riɛl de raan tök, ku cän cï thaa cï wɔ luöi, ku wɔ wɔ në pan adɛ̈r, pan Athɔ̈c ë cɔl Bɛ̈n Piöör. Bɛ̈n Piöör yïn bï rɔt jɔt, ku ba kɔckuɔn ba keek ŋɔ̈ɔ̈th. Tɔ̈ ke ŋɔ̈ɔ̈r nyïïr diäär piny ë Nairobi athiɛɛi Manyaŋ Thiɔ̈ŋ. Aluel kɔc ke panda an tɔ̈ kën week, ku ɣɛn an tuaac yen ka kɛn ɛn abɛ̈n, ku ka luel Nhialic kën week. Athiɛɛi kɔ̈k yadäŋ, wɔ wɔ në nyan kïnda, ku ke board of director paan Australia. Queen Bor, man Nyuɔl Ajök Kuc. Ee support ke tɔ̈ tënë kën wɔɔk. Lakin anɔŋ kë thiin cie bɛ jɔt ëköölë. Go luel nhial lɛ̈k ke paan Athɔ̈c kɔc ke paan la cïn kë maat ëdï ca bɛ̈n. Kɛn anɔŋ kë thiin de cï ɣɛn jɔt, ku lɔ duɔ̈n anhiaar. Ye luel an, ee ye happy arëët can ba tɔ̈ wän mïth akë cïn cï bɛ̈n në ɣän kɔ̈k yiic, ke ka kï rɔt lëu, ku ka lueel support diɛ̈, ë tɔŋ wek, wek kɔc cï kënë juëër, aba lɛ̈k week, because ɛn an diɛ̈ juëër atɔ̈ ë Nairobi. Wän ë ɣɔn bï të dai adäŋ ë kɔ̈k piny USA, ë cɔl Majaŋ, Majöŋ Mam, Australia ë yen. Majaŋ, Majöŋ Mam, ee bï tɔ̈ kënë guɔk tënë ëköölë. Ke yen aluel kɔc ke paanda cän message ë jël awär aköl. Go luel në cï rɔt dɔc luɔ̈r ku cï a nïn kɔ̈k ke rou ku të ca bɛ̈n. Ku cɔɔr piɛth cï wek wa cɔɔr, ee kë piɛth arëët. Ee support de acï bɛ̈i, 100,000 Kenya shilling. Wän ë nyan kën ya dai adë, Akim Abuɔl Jɔk, ee piɛc bɛ̈n ë nïn kë piny paan Australia. Aluel paan Athɔ̈nyda ɣɛn atɔ̈ wät wek arëët dïïtë. Ku ka nɛ̈k kë luɔi në ye köölë, ku ke ca them ba dhil bɛ̈n. Ke ɣɛn an cï kë luɔi yï ɣɛn gɔ̈k, ba support diɛ̈ aca yen week ë 20,000 Kenya shilling. Cï rɔt looi. Na bï yï adë, ke ka ca luel diɛ̈ ɣɛn an bï kar, ku malec cän ca dhaman dït ca jɔt. Message yï jɔŋ aa yï ke paan Australia, Nhialic paan nhial kën keek. Ɣer kar acïk le wän määth nhial Majur ka cï nhial da cï luel apiɛth. Ku ke cï lɛɛn nhial, ke ka cïn kë tɔ̈ ke ba bɛ luel ëtɛ̈ɛ̈n. Ë ba lɛ̈k kek ya Nhialic kën wek mïth ke paan Athɔ̈ɔc tɔ̈ piny Australia lon piɛth ca looi. Na bɛ̈i, ke kë run wäär, nyïïr ke paan Athɔ̈ɔc ke cï jam, ku luɛl ka cie panän nyin, ku jël aa kë cïïr tuaany. Wɔ kɔn dɛ̈t, buku tïŋ yöŋ buk looi paan Athɔ̈ɔc. Abï bɛ̈n nhial kën scholarship. Na wäär bɔ̈ ku ke yïn mɛthku dhiëth ëtɛ̈ɛ̈n ka cie guɔ lööny dhöl ë dɔ̈t tök ku go käŋ ëbɛ̈n, go ku guɔ lɔ. Na cɔk ë a raan tök ye yen ë cï lööm, ke ku në kë piɛth le looi ë kööl de miäk, ke ka cïn nɔm bï määr. Ke thaŋ ɣɔn bï ye wɛ̈t nhiam, go ku lɛ̈k mamada, alɛ Majök man Agɔtic, kën team de, go ku luel nyïïr ee kë piɛth. Acuk bɛ lɛ̈k wut Agɔtic, kën bɛ̈ny Malaŋ Juk, ku jël a Luk Maŋök, go ku luel ke kë piɛth. Kë wäär ke kuny mïthku, na cï Nhialic paan nhial looi aka bɛ̈n, ke ke ya nhiaar cän ba mïth, yen wɔ ke tɔ̈ telepun yiic, kën kë ca bɛ̈n kedhia, ke ke ba keek dhil tïŋ në wenyïn. Ana ye miäk ku lëu ber ku bɛ luel, wɔ ber bɛ nɛn këdɛn de yï fundraising ber ku looi, ke ka ba nyic dat anɔŋ kë loi rɔt. Ke mïth thii ke man ala form two. So mïth ke ŋuan aa ke ke cuk ke löŋ wäär. Ku still man thiin deet, wäär cï result bɛ̈n ke yiic ke mïth ke cï döŋ wei. Atɔ̈ wɔ ke ke luɔi, jɔn atɔ̈ Nhialic piɔ̈u, ku dhuu mïth. Ë date 15 bɛ̈n form one bï ke dhuk, ke mïth ke ŋuan, abï nɛ̈k mïth akëken kɔ̈k, bï kɔn form one ya dɛ̈ kën keek. So man thiin deet, Biöör, Majök ku ca bɛ̈n, kï bï bɛ̈n tuɛŋ bï kuat duɔ̈n bï bï tïŋ. Man ke wɔ cin ke. Athiɛɛn, Makuën acï bɛ̈n, ka bï bɛ̈n bï kuat den bï tïŋ. Jɔk nyɔŋ ayï adäŋ ku cï bɛ̈n, kï ka bï bɛ̈n tuɛŋ, bï kuat duɔ̈n bï wek bï tïŋ. Ë nyan thiin de tök, aŋäth ya na ye miäk kööl ka bï piath. Amazing. Aka bï lɔ thukul yic, bï piath guɔ̈p. Ee kuën dun aboor. Ku ye tuaany ka kën bɛ̈n, ka mïth ke ŋuan ke ke cuk lööm, ku wɔ bï kɔ̈k ya bɛ bï raan ke ke paan Athɔ̈ɔ̈c, ake ke ka bï wën ke ke. Wek cïn. Next time, acïn nɔm ka bï wek bɛ piny. So, të wek kɔc kɔ̈k, nyan kë ya kɔn cuk tiam rin ka bac, abï ke lɛ̈k wek. Can ë raan töŋ rɛ̈t në ye kënë yic. Ku jɔl a diäär ke wët amathiëŋ. Ku jɔl a nyïïr amathiëŋ, wek ca ke leec në rin ke Bɛ̈ny. Abun jam ku thiaŋ, wek ca ke muɔɔth rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Mur cä ke diäär ca ke muɔɔth, ku jɔl a wët amathiëŋ. Ku jɔl a nyïïr amathiëŋ. Ëkööl ayum arëët. Ku ka wɔ ka jiɛɛm keek. Can kɔc cï bɛ̈n, kɔc cï piɔ̈ɔ̈th diɛt, can wɔ ka lec ke. Ëkööl, thok aya lɛc dït. Ɛn wek kɔc cï bɛ̈n ɛn cɔl Abuɔl, Abuɔl Cuti. Në tɔ̈ tään, në maktam paan Athɔ̈ɔ̈c yic. An, në ke cï muk wek ke. Paan Athɔ̈ɔ̈c ëkööl. Finance. Treasurer. So, ɛn nyan Baidït. Ku ɛn nyan Aŋakuɛɛth. Ba laŋ kɔ̈k kuai. So, ɣɛn cä nyan Diamond man thiɔ̈k, yen ka cän ëtënë, ke ka rin cä ku tik cän athiak thïn, an ë tiŋ Pale. So, yen athiak thïn, ku jɔl a mɛnhdɛn ëmën cï bï jat ëtïc. Yen ka cä la bɛ̈i Pale, ka cä kum paan Athɔ̈ɔ̈c Diamond. So, Nhialic kenë week, ku wek ca ke leec. Pamkë, pamkë, pamkë. Ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ɛn a raan jam ënë cɔl Lɔ̈th Acol Luɛɛth, ɛn mɔny Bït Jaak Aruɔl. Yen ë paan töŋ Jalë, kɔc Jalë. Alagɔk. Ke paan Athɔ̈ɔ̈c. Yen kë të liɛk ënë. Kɔc caath kënë ɛn ë tiŋ paandiɛ̈, atɔ̈ Kuɔl Anyiɛth. Pamkë. Ënɔn cɔl Dɔŋkë. Pamkë. Acie paan Kuɔl. Anyiɛth nyan diɛ̈ Acol. Pamkë. Pamkë, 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 pamkë. Aye, Bor bɛ̈n Pathuyith. So yïn ca welcome. Pamkë. Thank you, Malek. Asumta yïn ca leec, Malek. Yeah, yïn ca leec kɔ̈k la diɛɛr. So, nyan diɛ̈ Acol ke kënë, ke bɔ̈ kënë Australia. Thank you very much, Peter. Ayo. Mïth kɔ̈k ke wadu baai, nyan yen ka ye cɔl Akuɔl atɔ̈ Australia, ë nyan arun ke thiɔ̈k ke wan ë raan. Ee yen paan Athɔ̈ɔ̈c, Nhialic kën week. Nhialic kën yïn ya. Kë cä ke luɔi wɔɔk ke ke piɛth arëët, ku wɔ ye kɔ̈k ke wɔ daai kuɔ. Acïn kë thöŋ kën ye. La ba ben Nhialic atɔ̈ kuɔ na thiëër. Ɣɛn an bï aa tɔ̈ wan week, an raan ku yuɔt cï rɔt mat paan ë Nairobi. Ee Nhialic ke juëc en tɛ̈n, bï ŋɛɛi bän lɔ thïn ë Uganda, lakin acï Nhialic juëc ë jɔt bɛ̈n Nairobi. Tɛ̈n bï ŋɛɛi Uganda, bï ŋɛɛi bɛ̈n ɛn. Lakin acï Nhialic juëc ë jɔt bɛ̈n paan ë Kenya. Nhialic Nairobi kɔc tɔ̈ Diamond. So yen an, të bï wut, wan family diɛ̈ ëbɛ̈n, wan cï ɣa paan ë tɔŋ cie kɔ̈mau. Ka tɛ̈ paan ë. So, wa bɛ̈i kuɔn ë thiëër, paan ë ya paan ë thiëër. Yen ka, yen ka, pamkë, pamkë. Ake thiëër ya, ë paan ë thiëër ya. So, yïn na. Yen thiëër paan Athɔ̈ɔ̈c anhiaar arëët. Kë ca tïŋ anyï. Amen. Röt ye lɔ muk ku diäär lɔ muk, kɔc juëc käk Nhialic, ku ya kɔc juëc community. Nhialic yen wek wek ke muɔ̈ɔ̈th. Ku ya ma ya kɔ̈k baai ya ke, yen tiŋde. Ya bɛ̈ny Lut, ya ma Lut nhial, my sister Yɔm Bol, my auntie Asunta, ku ya Mary Majak nhial, ya nyan thiin akuɔc yen ade. Acɔl Ayesu, ya jɛth ya de. Wek ke muɔ̈ɔ̈th rin paan Athɔɔc. Paan Athɔɔc, an cï min ayuk, an cï jɔl ayuk cä tïŋ. Wek diäär, wek aya, wek aa nɔm abaai, wek aya tuɔl, man cï yiëëm adɛn ke nɔm abaai, ke boss of my house. Mïth ka cak ke tïŋ tënë, akuën, and I believe mïth bï ka cï mat kɛn. Kënë cï Nyalam, Nyalam ke cï looi my auntie, scholarship ë ke piɛth arëët. I will stand with them. Kɔn kɔc wan wëë. Ke mïth yak ë tïŋ kek aa kööldɛ, kek aa mïth ke kööldɛ. Ku kek aa bï aa bäny ke kööldɛ. So arëët ë paandu, cïn ë tïŋ, ke kɔɔr ba ya tïŋ apiɛth. Anï mïthku bï ŋic anï bï diɛt acïn mïth. Ku anï kë cia mïthku bï tɛk ke yiëë kë tök, kɔɔr tɛk ke akɔc, ke bä mal agɔl. Ë rɔt looi paan Kakuma, akököl path yï kɔc bï ke dhil ke nyïïn. Man lɔ̈th kuɔ ya ke tɔ̈ ke kɔc nɔm rin ë ke cɔɔl. Lakin ɣɔn, naŋ mïth ke ye rëër ke ye lɔ̈th kuɔ ë bɛ̈i kɔc, kɔc kɔ̈k yiic, kɔɔr bɛ̈i Wɛlɛŋkɛn, kɔɔr bɛ̈i ke ruaai. Kɔc juëc akë bï ya nyöŋ piu, ku acakë bï ya looi ku madït ake cï röm wëndu. So awan ë Nhialic cï yök lɔ America, abï lɔ America. Diäär rɔt ke yɔ̈ɔ̈k ya cï ka kï bï ya yöök ku acie dɛ̈t ku kɛn acï jɔ kuan. So yak nyic raan ëbɛ̈n anaŋ köölde. Alë bï ya mïth ëlä, alë bï nyin ŋɔ̈ŋ, lakin kek alë bï ya bäny tomorrow. Acïn raan cïn köölde. So tiɛŋkë apiɛth wek diäär. Wek kërukï apiɛth, acïn kë cat tök yï waak cïn, cïn wun ë jam waak ka ciɛɛŋ wek. So Nhialic kënë week. Wek paan Athɔɔc taban, ɛn raan cï köl Athɔɔc paan ɛn Australia, pan akëc. Can thiëëk adït paan ɛn Australia, cï pan akɔc kɔn ë. For some reason, Athɔɔc acï rac, lakin wään cïn ama looi paan Bor, ake bï thiëëk cök Athɔɔc ku gɔ̈k. Ku kɔc bï kuɔk aa tɔ̈ thiëëk nɔm kuɔn, ku ja professor looi ake ke looi ënɔn. Lakin acï bï thiëëk, lakin kɔc America abï la lui nɔm dɛn, ku abï rɔt looi paan ɛn Australia na kɔn ku. Ke yen dï can Athɔɔc acï rac abï county ka bei. Ku ai nɔn wan Athɔɔc community. Lakin a gɔ̈k bï bei adë kan gɔ̈k county, ku wan ku communities ku alë ku looi, lakin a dhɛc ku wai county. Ka cï dhiɛl bï looi, lakin acï kɔc nyuc kɔc cï lueel wai ka cï kɔc, because for some reason, Athɔɔc alë bï la döŋ ë Athɔɔc ku dɔm gɔ̈k ë gɔ̈k, ku rin Bor bï döŋ ë daŋ a. Kënë yen ke ye thɔ̈ɔ̈ŋ kën kɔc, kɔc cï rac paan Athɔɔc. Bï baai bï dït paan Athɔɔc ë buk baai ɣaau, cän man paan da tɔ̈. Ku dɔm ë jɔl ë leer baai, ku baai dït ŋic yen akɔc ku call center, cïn tënë ka tëë kɔc. Lakin ë wäär ë ke ɣaau cï man yï liŋ aa kuɔɔr yï dɔm duɔ̈ɔ̈r, ku bï lɔ ya yï leek, ku bɛ̈n cï raan kën yen kën ë rot röŋ aa wuɔɔr. So ayeku yök wɔ yï mïth Athɔɔc ke kuany wɔ yï man ë mac cïn diäär, ku diäär kɔc dït kɔ̈k, ke bï baai ɣaau. Ku acäk paan duɔ̈n ɣaau, kën ke ya yï thiëëk baai. Acäk tïŋ paan ë Kenya, kɔc dït Christmas aa lɔ ke cak go aa lɔ ke dït. Lakin paan da ku baden cï man acä kɔc dït abï lui madït, ku lɔ kɔc ala baai Christmas, lɔ kɔc ala mac, mat paan duɔ̈n. Ku yï ŋɛk, ku wɔ bï la mat ënɔ wɔ yï paan Athɔɔc. So akɔɔr buk röt encourage can buk Athɔɔc buk ɣaau. Kan ë kë thiin kɔɔr ye, kɔɔr buk akɔɔr buk looi ëbɛ̈n buk kɔɔr buk ɣaau. Bï jɔl ë bï ɣaau, bï ɣaau baai. Ë ke cɔɔk de juëc paan ë ɣaau, ke lɔ cie, abɔ̈ dït, Alian, Athii, Aŋakuei, ë ke cɔɔk de yɔ̈k ke ya ya. Ku wan abaai, ku wɔ ciëër kuɔ, ku wɔ cak wɔ na kuɔ na mïth paan. Lakin man wɔ cï mïth baai, wɔ tɔ̈ kuur. So akɔɔr ya tääu dɔm, ku Nhialic bï paan bï jɔk. Ca bï bɛ̈ɛ̈r arëët, wɔ bɔ̈ wɔ cï gääu në apology. Kë ba gäm nyïïr ka Athɔɔc, kë na kënë ya yï ke thïn Kenya. Ca lueel, an bï tɔ̈ one way, akoor can an raan ɣɛɛu, lakin, cïn Nhialic abɛ juiir kan bï tɔ̈ one way. It's going to be one way. bɛ cɔɔl, acɔl wɛ̈ɛ̈r kɔ̈k anyuɔɔth, ë kuat. So, khalas, kan kɔc tɛ̈n, kɔc kɔ̈k, bï gäm Nhialic kenë week. Raan bɛ̈n, maybe anya tïŋ social media, but abï ja bɛ̈n man ku bï jam. So, Kuai, the floor is yours, Baba. Welcome. Ayen, ayen. Ayen, an cï we bä ke jal lim we paanda. Yïn ca leec, mɛnh wan mäth, yïn ca leec arëët. Yen ke tëde kënë, ke ba lueel wek baai, ee muɔ̈th ka bäk muɔ̈th, ku mäth ba gam, wek ba muɔ̈th rin ke paan ë Jalle, wek ba muɔ̈th rin ke Baidït, wek ba muɔ̈th rin ke paan Makuac, wek ba muɔ̈th rin ke Kolnyaŋ, ku paan Bor. So, yen ke mäth yïn ba gam, ku wek ca ke leec. Alɛɛc de ba gam aya, aba gam kɔc dït ke Nhialic, ŋɛɛr abuna John Pancol Kuol, wek ca ke leec. Wek kɔc dït, wek ca ke leec rëër cï wek rëër, wek cï dɔc bɛ̈n, wek aa ke kɔn bɛ̈n ë wɔɔk ëdï. Ee kënë aya lɛɛcduön. Muktamar röthii, wala röthii ke paan Athɔ̈ɔ̈c, yak röthii ke paan Bor, wek ca leec, nyïthii wek ca leec. Nyïïr ke Diamond, wek ca leec. Kë thii ë ba lueel ë Diamond, aye rɔt duɔ̈ɔ̈r lueel nhiam, man adï ke kɔc, ee kɔc duɔ̈ɔ̈r kɛɛk. But apiɛŋ ɛn, ɛn ë US aca bï lueel ku luɛl a Diamond adï. Alë bï nɛŋ Diamond Makuac, ku Diamond ë Jalle, ye kɔc kɛɛk. Acie kɔc ë kɛɛk, Diamond Athɔ̈ɔ̈c, ye kɔc kɛɛk, acie kɔc ë kɛɛk. Wɔ de Kuai ëmanë, ë Juëër, ku Kuai Aŋakuei. Acïn problem, dhëŋ aye cä ku wuɔr kedhie. So aya lueel, aluɔi ke Diamond, luɔi ke share. Duɔ̈kkë cä keek week, acïn kë tɔ̈ thïn. So kënë ka ban ë gɔl wek paanda. Kë rou, ɛn, an ë raan ye diɛɛr time arëët ɣɔn paandɛn ë US, na looi këdë ke ɛn ke dɔc bɛ̈n. But kɔc kuai gääu, bï kɔc jäl bɛ̈n alë, aluel këda ku gɔl ë thaa 10, bï kɔc jäl bɛ̈n ë thaa 9 alë thëëi ke bï cï cuɔl. Ee kënë ɣɔn acä bï tïŋ, an cï bï a raan töŋ kɔc gääu aya. But acie kënë yen ë gääu ɛn ë köölë. Aa ka ke mïth, can yen wɔk ë biɛc bɛ̈n, ku ka nïn ka kɔɔr keek, an tɔ̈ kan bï dhuk, can looi adït akɔ̈u. So kënë ke gääu wɔɔk, ku kënë ka kën wɔ mïth bɛ̈ɛ̈i ë cuk ë bɛ̈ɛ̈i. Can ë tïŋ ku bï ke ba cieŋ kɔ̈th, ku bï ke juiir, ke ke të cuk bɛ̈n ë thaa 9. Kɛn ë tïŋ. So kënë acuk lueel nɔ mïth abï döŋ ku wɔ bï lɔ. So wɔ ke cieŋ ku I believe that we piŋ ɛn. So kë Diamond an cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, kë ban bɛ̈n thïn wek paanda. An bï jam, can ba röthii tɔ̈ në US, I mean, Kenya ba ke wɛɛi. Kë ba lueel an cï bï jam arëët, but an bï history da ba juiir amääth da yak piŋ. Ɣɔn cïn wɔ le ruɔm an cɔk piny ëdö. An en kɔc ke lɔ tueŋ, ku kɔc ke lɔ ciëër. lɔ ciëën, ku wɔ cï Panyindu bï lɔ yök ë cieŋ arëët, ku wun awal ke cï rac arëët. Kɔc aa gum, cɔk anɔŋ kɔc, bic anɔŋ kɔc. Kɔc aa thiäk röt mïth thiin, run ke 12, run ke 11 aa thiäk röt ke pɛ̈i. Lakin kɔc aa ke piɔ̈ɔ̈th riit, ku Nhialic ë lɔ de bï looi. Yen ke wɔ bï lɛɛr paan cɔl US. So, kë yan kënë lueel, ë ba lɛ̈k week man adï ke piny ë cieŋ ë riɛl piɔ̈u. Ba ë cieŋ ë riɛl piɔ̈u, na cak gum, ku we riɛl ku we piɔ̈u. Ku kuɛn kë thukul, can kɔc gum, kek aa ya kɔc ke kööldä, aca tïŋ nɔŋ Garaŋ Mabiöör ë cï gum aya. Aca tïŋ nɔŋ yï Kiir Mayardit aake cï gum ke kɔc ke. So na raan gum, yen ke ya raan kööldä. Ku raan cï gum, raan rëër rahat yiic, acïn kë piɛth ye looi. So aya lueel ku luɛl ariɛt ku we piɔ̈ɔ̈th, we mïth tɔ̈ tënë. Ɣɔn tɔ̈ wɔ US, wɔ ka kɔc ke loi kë cɔl akuma Athɔ̈ɔ̈c US. Kë ye wɔ ye looi, waidiɛ̈, wɔ cie man yic paan Bor acuk man. Acït man wäär bɛ̈ɛ̈i ɛn ɛn kuai. Paan wan määth, paan Ŋɔ̈rak keny kuai. Yen ye paan Madiŋ, we cï tïŋ Madiŋ, aca tïŋ në aca bï lieu thok. Atɔ̈ paanden. An cï nyuc paandiɛ̈. Lakin wɔ ye wɛ̈t ka keny kuai wadhiɛ, wɔ ye mïth ka keny kuai wadhiɛ. Na nɛŋ kë bɔ̈ man ë köölë, kë ye kë riääk cieŋda, ke wɔ ye paan Akeec, ë ka näk ɛn. Alë ba lueel aya, ku luɛl na nɛŋ kë bɔ̈ ë köölë, kë lueel ë rɛɛr rin Bor, kë ka näk ɛn. This is a fact, alë ba lɛ̈k kɔc, ku ka ya lɛ̈k kɔc, ku acï unity ë paan Bor acuk man. Anhiarku bï paan Bor bï tɔ̈ tök. Lakin anɛŋ ka ye yï ŋɛk looi. Cï man alë bï raan ke lueel ku le yök yak looi, wɔ cie jam ë ka yök ke looi, ku wɔ ye paan Athɔ̈ɔ̈c. Lakin wek ba ke lɛ̈k ka diäär. Kë lui ku akun nɔm Athɔ̈ɔ̈c, ë ɣɔn cïn jur ciëën, cïn kɔc aa cool kë näk kɔc, ë lɔ ku nɛ̈k kɔc Jalë ke pɛ̈i, ë lɔ ku nɛ̈k kɔc Baidït ke pɛ̈i. Goku lueel ku ŋö looi wɔ mïth Athɔ̈ɔ̈c. Idea cuk bï bɛ̈n nhial, anɛŋ kɔc cï rɛɛc. Goku bɛ̈n bei ku wɔ liik. Aman ɣɔn cïn kɔc la ciëën, lëth wäär ben kɔc la ciëën, këthiin cuk bï tuɔɔc, ɣɔn len ɣɔ̈k dhuk nïm, ɣɔ̈k ɣɔn ka liɛɛl, len dhuk nïm yak tïŋ. Këthiin cuk bï tuɔɔc, acïn riɛl bï la jur, ku len mau gïn, le ke tääu thïn, ku le ke bɛ̈n. Yen kë cuk wɔ, ee kë cuk looi ke wɔ ye paan Athɔ̈ɔ̈c US. Wäär aa Boric, aya luel aca tïŋ. Këthiin dɛn cuk bï looi, acuk bï yen kɔc cïn baai ke riääk, ku le ke kɔɔr këthiin kɔɔr keek. Kë yan ke lueel acie leec ku röt, but apiɛth buk ya nyic, na cie këthiin cie looi, ku nɛŋ kë kony paan Bor, ke ka cï rac wë paanda. Kë yen ke paan Bor, kën yen ke paan Bor kɔɔrku. So, kën alë ba nyuɔɔth jël ya. Na kun ma Athɔ̈ɔ̈c yic, Aŋɛɛr Malaŋ Juŋ Aluɛɛl, kë yen ye chairman. Ku bɔ̈ Mayɔm Col Lual, ëmɛn Abɔɔrdït, yen ye deputy US. Malääk ë muɔny de Tuït. Ku Mayɔm ë muɔny Abɔɔrdït. Ale bɛ̈th, kë yen ke chairman board of directors akun ma Athɔ̈ɔ̈c. So, kë ya looi, ë ba tïŋ yöŋ looi paan Athɔ̈ɔ̈c, ku ciɛth dhölkë. So, tënë yen ke tɛ̈n akun ma Athɔ̈ɔ̈c we paan. So, wäär bɛ̈n, bɛ̈ny Malääk ku jɔl a muktam paan Athɔ̈ɔ̈c ëbën, amath week we paan. Amath week paan Athɔ̈ɔ̈c. So, aca tïŋ në nyan Musas aca coth ya rek barat ka Athɔ̈ɔ̈c. Athɔ̈ɔ̈c acï cieŋ. Yɛn ë tïŋ ë kënë, ë kë tɔ̈, kë wɔ ya Athɔ̈ɔ̈c, na nyicku ka kɔn looi, ke yen ke piath paan Bor, yen ke caŋ na kunum gɔ̈k ëya, ku nyic këde looi, ke yen ke piath paan Bor, ke paan Bor ala tueŋ. So, kënë, alë ba lueel ku luɛl yen, yïn raan piɔ̈u riɔ̈ɔ̈c, man adë, ke kënë abï baai thekic, wɔ cie kɔc ë tëŋ ë baai yic. Wɔ ye kɔc nhiaarku bï paanda bï dhuk ɣɔn wɛn wɔ ye 1987. Anɔŋ kɔc yï ke wek ku cien, lakin ɣɔn lar ɛn 2008, guɔ rɔt dhiɛɛl jale ban tïŋ jël alooi thïn. Lakin kë ca bï tïŋ ɣɔn an cï bï ya dhiaar, Can na lɔ ku cath ë paan Bor ëbën, ke yïn ba lɔ ku yök kenïïm ë tëthiin ë kɔc kenïïm kur ë koot ciɛlic, ku paan dïït ɣɔn wan buk ke cie thok rëër, from cuɛi to cuɛi. Acï be tɔ, ee kënë ë dhïn piɔ̈u acï bï bɛ̈i. Because yïn raan, yïn cie ya raan, yïn cï nɔm baai. Yïn ya raan, ke yïn ë nɔm baai. Ee cä lɛ ɣɔn cä lɔ Khartoum 2006, ku lɔ ku yɔ̈ɔ̈k kɔc. Guɔ lɛ̈k kɔc ku luɛl aweek, instead ba ya rëër ë ɣöt ke nɔn yiic Khartoum ëtënë, ë ka ŋuan ba lɔ baai, ku ba lɔ rëër ë ɣöt ke nɔn yiic wën kɔc thöŋ nïïm kedhie. Ë ɣɔn cïn ba jäl piath, yen ke luɛl ɛn ë wɛ̈ɛ̈r. Ë wɛ̈ɛ̈r alë ba dhiɛc ke luɛɛl, na ca thök, ba ëtënë thukul, cïn thök yïn cï college aca thöl, right? Ke instead ba rëër abac ë ka ŋuan, ba lɔ baai, ba lɔ rëër Junub, bï nɛŋ kë thiindun ye looi. Ëlë mɔny Kenya wɔ ɣɔn can an, ee kuën Kenya tënë first. Bɔ̈ ku jël lueel an, piööcë home science. An, kënë aya looi. Go ke tïŋ ka ye ke looi ëbën aa ka ke diäär, go pathil ëbën, go dɔl tuŋdu. Go lueel, yök yak dɔl. Yök yak dɔl. Jël lueel week, ŋiɛckï pïïr week, ŋiɛckï. Goku piny piŋ. Go lueel kë ba lɛ̈k week, acïn lon rac. As long as të yïn cäm tïn ë bɛ̈i, yïn nɔŋ mïthku, ke ka cïn lon rac. Ba lɛ̈k week alë, wala rɛn US, lon ë gal ɛn luɔi, an, aye kur piny. Lakin në kun yan piny kur, ee yan paan ye cuar piny. An, kë rɔt rɔt looi luɛl an, wun aa keny kuaar, an, cï kur piny. Acan kɛc kooi luɔi kek aca ke bï ya looi ku kuɛn. Aba bachelor degree ba bɛ̈ɛ̈i bei. Ku dhiɛl jal kuën aba master's degree ba bɛ̈ɛ̈i bei. Ku ya dɛ̈t aman an mac bank, kan ë manager bank yic. Takï nɔm. Takï nɔm yak we nïm taar. Ë kë piɛth ba luɔi rɔt. So na yök, an, ë kë thiin ca yök, muc rɔt, ke ka yïn kööl dä ye tiit, yen ke an, we juɛ̈r history. Ba bɛ̈n, ka juëc aake lueel nhial, cï man, raan dïïtda, dun aboor, ë cï kapiɛth aake cï ke lueel, yïn cï wël ca ke thöl kedhie. Kë yan ë lueel aya, yïn raan, ku nɛŋ kë looi, të nɛŋ en kë looi, kë ye kë looi, looi nyïïr ke Diamond US. Ku cï ye kɔɔr, ke yïn bï dï thok ku daai. Të cïn e kɔɔr, ke yïn bï dï thok ku daai. Acïn kë bï riɔ̈ɔ̈k nɔŋ yïn. Acan wäär ayeku lueel, okay, akun nɔm athɔ̈ɔ̈c ke ke looi ku. But ke lɔ ku lueel alë, ë kuaya ke rac, ë kuaya ke ka looi kënë, ë kuaya ke ka looi kënë. Ë ka ke bën, ai mïït ye wɔ wacök, la dɔm ku mïït ku wacök piny. Acï piɛth. So na cï ye kɔɔr, ke yïn rɛ̈ɛ̈r. Wä ler wä paan kawaja. Wɔ ke lɔ ke wɔ tuc arëët, bï raan ŋer culture kucku, bï raan ŋer bï ka wën cuk ke kɔɔr culture de bï looi ke tɔŋ rip, ke tɔŋ rip. Ke kawaja jël tek piny alë, lɔ ku jiël aca nɔŋ bäny, raan ayïlë, raan ayïlë, raan ayïlë. Na bä raan lë ku cak ba ben rin en yï dïït nyic Nhialic, ka cï ber ba yï. Kɛrɛ tïŋ ke run wäär cï wɔ ke rëërë. Acï nyic man na nɛŋ kë cuɛ tɛɛr röm muɔny kawaja, kë yïn dɔc tek tɛ̈n ku cɔl tek tɛ̈kde. Kɛn tïŋ acan ba lom ku lak bɛ̈n. Kɛn tïŋ ku bɔk luɔi röt poor poor, ke we ye kɔc nhiar. Kɛn tïŋ. Kë yan kënë lueel we paanda. Duku röt, duku röt, duku röt rɛɛc. Kek ka loi kek anɔŋ kë kuny ke paanda. Ka loi kek anɔŋ kë kuny ke paanda. Na cie cïn këdït ye looi, ka cï raan acï lueel, ku lueel, kë thiin ye looi raan, ayin pïïr raan aye la geeric. So, kënë, alë ba lueel, lueel, na nɔŋ kë thiin ye nyïïr ke Diamond looi, ke nyïïr ke Diamond Athɔ̈ɔ̈c, ke ka lë bï nɛŋ kë kuny raande në köölë. Kɛn ë tïŋ, so, kënë, aya në lueel, ku lueel, acɔkku, cɔk röt ca lääu, ku duku ke wën cïn ke riëëk nɔŋ yïn, dunë thɔ̈ɔ̈r arëët arëët nɔŋ yïn. Can ɣööt ye la bɛ̈n thïn, ee kë ye cɔl unity paan Bor. Ku ka ya lueel ɛn kuai, ku lueel ɛn mony Bor, ku wɔ kääc unity paan Bor yic. Aca tïŋ wäär US, të ye wɔ jam yith, bäny wäär tɛ̈ an, en campaign manager Majak Mac, ee bäny paan Bor. Na an, ma rin ke paan Bor, ke yöŋ wɛ̈ɛ̈r ba cɔl aa campaign manager. Kakë ayith, aa evident. Wäär cïn Majak Mac Garaŋ cïn bɛ̈n kën ke bäny, an tɔ̈ në muktam de yic kan advisor. Paan Bor acie paan Athɔ̈ɔ̈c. Ku ka yeku lueel paan Bor ë tök, paan Bor alɔ tueŋ. So, wek kënë, alë ba lueel ku luɛl ayen, yïn raan deŋ këdun tɔ̈ kenë yïn, acïn kë mɛɛn akun Athɔ̈ɔ̈c, cïn kë mɛɛn akun Magɔ̈k. Ee yic guäär cïn kɔc lɔ Bor, ee nhiaar ku ɣɔn, ɛn ë tïŋ can bï bɛ̈ny de Malaŋ Juk bï cɔɔl amar wën cï wën ë wac lueel ëtënë. Ee nhiaar ku bï bɛ̈ny akun Magɔ̈k bï cɔɔl ku bï la baai. Ku be ɣɔn cï la looi bï jäl a lueel. Ɛn ë tïŋ kënë kë rɔt looi, cï kɔc pel nyïn kuɔn ke US cï dɔm, ku lui kɔc ke sideline, can anɔŋ kë thär, ke ka ye lueel në kɔc yiic cï man awën lueel akuëi yen ëtënë ke mɛɛn. So na nɔŋ kë thär rɔt, ke cï bɛ̈ny Athɔ̈ɔ̈c cï bɛ̈i, ke cï bɛ̈ny Gɔ̈k cï bɛ̈i, ku bɔ̈ ku thiëc ke thok cɔk ke jam. Ee kë ɣɔn cï la looi, akë rɔt looi. Akun nɔm, paan ë Gɔ̈k, acuk tïŋ wäär live yic kë tɔ̈. Nɔŋ kë tɔ̈ thïn, abɛ̈n bei ku luelkë na nɔŋ raan ye lueel cä akun nɔm Gɔ̈k riɔ̈ɔ̈k, ke wɔ tɔ̈ wɔ lui wɔ Muslim. Acïn kë tɔ̈ thïn, can ayeku woi acïn kë riɛɛk. Ɛn ë tïŋ, ee tak wɔ ye Bor, can paan Bor, ee cï raan dït acï lueel wën dut, man adë ke ye gɔl ë tui ku duk, ku Athɔ̈ɔ̈c ku Gɔ̈k, ku Nyarweŋ Muɔɔl, kek aa ke paan Bor, but man thiɔ̈k, ee Muɔɔl aa ke le Athɔ̈ɔ̈c kenë Gɔ̈k. Ee simple. Nɔŋ kë tɔ̈ thïn. It is simple. Acïn kë tɔ̈ thïn. So wek kɔc tɔ̈ akun nɔm Athɔ̈ɔ̈c yic baai tënë, alë ba lueel luɛl ë wek, wek bï ɣet wën ë ka dït arëët, lakin cakë röt rëët, ku luɔikë, cï man cï wɔ rɔt cä rëër ë USA gɔlku 2017, ku wɔ dhiac thïn, wɔ kääc thïn. Ɛn ë tïŋ, can ayeku woi acïn kë woi, yen kën abï ke ke Bor, ke kuay ake lɔ thïn le looi, bï ke kër paan Athɔ̈ɔ̈c ka luɔi, bï ke kër paan Jalle ka luɔi. Mishkila tɔ̈ nɔ? Acïn mishkila. So kënë alë ba lueel aya. An cï jam arëët, kë ban bɛ̈n thïn, we nyïïr ke Diamond. Alɛɛc yen ka ban bɛ̈n thïn, ba wɛ̈t yen akër ba lueel. Raan tueŋ ba leec, ee Mama Tiir Anyaŋ, alë bï lueel ayöŋ ënë cɔl Moor. Mama Tiir Anyaŋ acä loor arëët baai tënë, kenë kɔc ke paan Akei, kedhie acä ke bï ba kueen, including Ayoda, Ayoda Akei, acï a loor arëët. Tiir, yen ke raan dït ago wɔ ye paan Akei. Ca leec, tïŋ wën wan maath akoor, an cï piɔ̈u miɛt, can ca lieu thok yïn ca leec. Athɔ̈ɔ̈c Diamond, wɛ̈t tök aba point out. Wek mïth rɔt tënë, kë cï riääk paanda man ee dït piɔ̈u baai. Yen ka riääk paanda. Lakin bäny acï jɔt piɔ̈u. Bäny acï jɔt piɔ̈u arac, ee baai ye riɔ̈ɔ̈k. Lë ba lɛ̈k week, man jam ɛn tënë. Sometimes an cï a emotional. Kë an a emotional yöŋö? An cï cɔɔl guest of honor. First time in my life. Awel mara bä cɔl guest of honor. Lë bä lɛ̈k week, kë cɔl ɛn guest of honor ëköölë, aya juɛɛr looi Nhialic, ë kɛn plan. Ku kënë, yen ka në lueel ku luɛl abäny, yen ka riääk paanda, ye wo piɔ̈u wai piny, ku tit zaman. Abï Nhialic abï bɛ̈i, cï man cïn ë bɛ̈i nɔm ɛn, ɛn ë guest of honor. Acie nɛŋ wɛ̈t piɛth ba lueel, cie nɛŋ wɛ̈t piɛth ba lueel, awal wël ë cï ke lueel. Lakin position ë, aa nyïïr ke Diamond, ku märkɛn ke Diamond, ke ka ke looi yen ku yïn ke ɛn. An cï a humble, ku an cï a honor. Ku wek ca ke leec, athiɛɛi abï döŋ kenë week. So kënë ë lɔŋ alɛɛc, ë lɔŋ family diɛ̈. Kë raan ba leec ë man Agɔtic, man Agɔtic Kuai, kë an ë leec. Na lueel en wäär ku lueel, mïth acuk leer, kan cï riɛl bä ke bɛ̈i. Acan paan university bï meth bï dïït, kë raan ë rin ke kɔn bɛ̈n ë man, ku jël wun jël bï bɛ̈n ke second. Ɛn ë tïŋ. So kënë, alë bä lueel ku luɛl yen, lon cï looi min ɣɔn thiɛɛk ɛn en, ë ciek köölë, ee tiŋduɔ̈n ku wei Athɔ̈ɔ̈c ku wei Bor, ku ba ye paanduɔ̈n, ku ka nhiaar anyiɛɛi bï kɔc kenë week 100%. So kënë alë bä lueel aya. So yïn ca leec man Agɔtic. Bäny ke youth, ku jël aa raan ëbɛ̈n cï bɛ̈n, wek ca ke muɔ̈th, wek ca ke leec. Can bä wël cï bä ke guur, ke bä lueel, an raan an bɔ̈ kan cath, ku an nhiaar ka ye ke looi, especially ke cɔl education, nhiaar ënɔŋ mïth. And before I go there, ca wä lɛ̈k kënë, wek röt thii tɔ̈ tënë, anɔŋ kë ye US, ee kë cɔl chain migration. Ee fikra tɔ̈ anɔm, aya lueel tëdïïtë. Wɔ kɔc cï lɔ ɣer, wɔ cï dhith, wɔ në wät, wɔ në nyïïr, right? So, an ee cï jam, wɔ në raan kɔc ŋuan wäär Juba, raan dït. Kë cï bï lɛɛr, cï bï lueel Kuai. Kë cï jɔ rac arëët, thiik. Ku paanda ye ciɛ̈n kɔc, ee kënë atök apiɔ̈u. Na ye daai de, kë thiik alë bï dhuɔ̈k ɣɔ̈k ke dhorou. Acan ago mïth thiik ku bï kɔc ke yic juaar. Kë yan ë lueel aya, thaban ë kuɔl dït ë lueel aya. Man ka piɛth daai. Kë yan ë lueel aya, ë kuɔl dït ë lueel aya. Kɛ̈rë tïŋ. Ku ka lë bä lueel ku luɛl aweek. Duɔ̈k ë riɔ̈ɔ̈c, because kë nhiaar ku man wɔ wal ken de nyïïr cï man can nyan yen Agɔtic dïït. Ee kë kɔn piëc. Ca nyiɛth kënë, anyiɛth alueel ye lawyer ni. Agɔtic ë jam bï a lawyer. Ee kë kɔn piëc bï thukul ë pɔ̈l, bï dhöl. Kɛ̈rë tïŋ, lakin acï thök. Ke de dream tɔ̈ anɔm, aya lueel ku luɛl ayen, can bï paandɛn bï kony. Kë nyïïr kuɔn cuk la dhïth aɣeer, abï ke ya jɔ thiak kɔc tɔ̈ tëtï. Ku röt thiic tɔ̈ bä tï abï ke ya bɛ̈ɛ̈i bï nyïïr bï thiak. Therefore, yöŋ ca looi ëtɛ̈ɛ̈n yïn raan, yöŋ cu looi wɔ ye community. Të looi wɔ kë cït kën wɔ ye community, ke yöŋ cu looi. Kë ke can paan Junub acïn raan nyic yen. Opportunity bɛ̈i, le ben Bor bï ya la lui US, la Bor de lui Australia, la Bor de lui Canada, ku mäl abï la bɛ̈n paan Bor. So kënë ee dream ya yök, na loi ku yen ku wɔ paan Bor collectively, ke ka kony paanda. Ee lueel në man ade ke paan Kenya, aa ke nyin cï lɔ ɣer ke ka yï ke. An raan töŋ, an nhiaar paanda. Na nɛŋ këdiɛ̈n yök man ka la looi Bor. Anɛŋ riɛldiɛ̈n yök ka la looi Jalle. Because anhiaar bï paanda bï dhuk. Arë tïŋ, so kënë ee wɛ̈ɛ̈r thiin bär ariɔu. Lɔŋ education. Ë ca lueel nhial, raan bɔ̈ an cath, ɛn ë ca luui arëët. So ɛn, Wän man agɔ̈t juɔk acï mat nhial. Scholarship ë nyïïr, scholarship ë mïth, yen ë kë ca ku wei Diamond Athɔɔc, wën buk gam week, acï tɔ̈ manë, lakin aca dhuk, ka ba la kɔɔr ba bɛ̈i. Abï lɔ for scholarship, aye lueel ke dedicated for this reason. So a keth ke dhïc, abï lɔ ë scholarship. Arin ka kɔc jai. Keth ke dhïc aba ke la thiic nɔŋ muɔny, nɔŋ my colleague lui kënë ɛn muktam Athɔɔc. Acie ɛn bï ke bɛ̈i. Ai colleague lui kënë ɛn muktam Athɔɔc. Kɛn ke piɛth në ca thiic tënë, abï wɔ keth kɔ̈k ke dhïc abuk ke lɔ kur. So ɛn bï jäl baai tënë ka nïn kɔ̈k dhil ë 1000. And then $1000 abï lɔ for scholarship. I repeat again, abï lɔ for scholarship. Ɛn ë tïŋ, acan kë an ë lueel aya. Ee kë lui ëkööldɛ, acie kërɛɛc kööldɛ. Këdɛn cuk gam ënë, acï man agɔ̈t yic acï lueel, so an cuk ba lɔ tënë. So, lë ba lueel luɛl arin ke paan Bor, kënë an muɔ̈th ye gam, ke an kuen Bor ke paan Bor nɔm ëbën, ee unity, yen ke ya emphasize. Wɔ cie kɔc riääk ke paanë, ku wɔ cie kɔc tek ke paanë. Alak piŋ ni apaan Bor cie tek, ka cï rɔt bï gɔl ɛn a raan jam wën nïm tënë. Abï rɔt gɔl të pei, because aya nin tïït 2019, an ë ca ɣɔn Majak mac go wɔ yuel. Ee fa, aguɔi, ke ye cɔl yith, aye lueel, go kɔc kɔ̈k ke lui kën wɔɔk, go lueel awɔ lui pul awɔ ku jäl. Wɔ jël gɔ̈k ku nɔm dït dɛn looi. Wɔ cï bï rɛɛc ɣɔn Majak mac, lueel awek, na bï wek kuar ba lɔ ke lɔ luɔikë, wɔ cï bï rɛɛc ɣɔn Majak mac. Na nɛŋ kë yak piŋ wäär ke US cie tek, ei, ë ka cï bï raak këda. Ajël aa kërë kɔc pei kënë, acie wɔɔk wɔ yï kuany. Can kë cï mat, ee bï kɔc kɔ̈ɔ̈c election. Ku na cï Majak cï yuel kënë kuany ake, ku wala paan, ku la paan Bor tueŋ. Kɛn ë tïŋ kë piɔ̈u thok, nɛŋ kɔc kɔɔr bï ye diɛɛr piɔ̈nden thok. Yen ke ben lueel wun laai, na cï yï kuany wala bɛ̈n kën Majak, as if cï ku Bor, ke wɔ jël. That's it, cïn dɛ. Yen ke ke wɔ yic wäär US, cïn dɛ. Na kɛ̈ɛ̈c wäär ku yït wɔ, ke wɔ dhiɛc paan Bor. That's a fact. Can nhiaar ku. Wɛ̈t akër ba jäl ë wek Bor. Ku wɛ̈t ë, abï lɔ nɔŋ kɔc dït. Ee ca thiëëc Chief Malɔŋ Ayuɛn. Ku jal lueel abɛ̈ny, yeŋö? Na ye paan ë tui ku nɛŋ kë cï mïthken kɛɛk, ke kɔc dït ken ala thïn. Ku bï ke jɔ̈ɔ̈c bï muɔl. Acie yok mïth, wɔ cï bï raan mïth, wɔ cï aa kɔc dït. Lakin na tɔ̈ Majöŋdït, na tɔ̈ Duŋdït cï man tɔ̈ ke ka kɔc dït rɛɛr. Kë yan kënë lueel, tëdɛn US cï rɔt dɔc gɔl, but ë ya woi ɣɔn, na bɔ̈ kɔc dït kuɔth thïn, ke dï cï man, ye dï cï duɔ̈m piny. Wɔ cï cïr kɔc Australia, can ayoku them, ayoku them buk control, ayoku them buk röt control, ë dï cï man, ye dï cï duɔ̈m piny. So wan can ë dï cï man la na yuen, go lueel ye. Na en ke kën acuk aa yic, but na jal lueel man ka le lueel aye ke an mɛnh nyan ë tueŋ. But the truth is, alë ba lueel man jam en të lë bï raan dɛ̈ lueel ke ke mɛnh nyan ë tueŋ. But paan ë tueŋ acie yic duɔ̈t të wäär US. But aa kɔc dït ken ka cï bï duɔ̈m piny. That is a fact. Ë kënë, aya lueel, alɛ kɔc dït an ke jam wek ke. Kɛn ë tïŋ bï lueel amïth mal ke, kënë acie lë buet tek yic. Bï kɔc aa mal. Ë tïŋ, so kënë alë ba lueel aya. So kë wei ë paan Athɔɔc, wek ca leec rin ke paan Bor, ku an bï kɔ̈ɔ̈c ëtënë në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Yïn cu leec arëët, cu cak lueel në kë cän kɔc në cän ka cak lueel bän aka thïk. Wɔ nɔŋ two guests, wɔ nɔŋ guest, wɔ nɔŋ chief guest. Go 35% affirmative. So, na nɔŋ loi kuɔi de ayok ke dhil tääu. Ayuɛn, yïn bï bɛ̈n yïn. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wën paandï ca leec, wën madam wek. We welcome to Nairobi. Na nɛŋ kɔc dït tɔ̈ tënë ke we welcome to Nairobi. Mayom nyan pana we. Ajɔŋ mala ka wun kuc luth atɔ̈ ke tïŋ, rëëc luth atɔ̈ ka kuany tïŋ, luth atɔ̈ ke tïŋ yïn. Wai ya thiaak thɔŋ maŋaar juaŋ dït ke wën akar maŋaar. Rɔt ka kan puɔ̈u dït ku ruɔɔm maŋaar. Jakuë röök ku jam ë piny maŋaar. Jakuë röök wa man ayan ma mer agɔɔr. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Bɛ̈ny, guest of honor of today, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, wën paan ye, wën madam do. Ku yïn welcome to Nairobi. We wedhia, we kaman cï bɛ̈n, we cakë welcome to Nairobi today. Në rin ke pan Bor. We kɔc cï bɛ̈n tɔ̈ tënë, ye nyïïr Agaciɛ, ye diäär Mociɛ, ye Mërɔɔr ciɛ, ye brothers ciɛ in law, we cakë muɔ̈ɔ̈th në rin ke Athɔ̈ɔ̈c. Rin ciɛ, an cɔl Dorcas Ayuen Gɛrɛŋ Aliɛɛr, an nyan Gɔ̈k Island, paan cï thiäŋ, ë paan Jenen, ë thiäŋ miɛt nyin, ë paan cɔl Gɔ̈k. So yen ke të dhïth akï. Ajäl bɛ jäl, bï cï raan lɔ bï lueel, ku lueel yöŋ yen adï në wun Adiɛɛr ë ye kɔɔr. Ë wun Adiɛɛr ke bï a pan Athɔ̈ɔ̈c. Ku na ca bɛ̈n wën ë dïndiɛ̈, ke dïnde adhiɛl ɛn gɔl jam, ku yen abän thiëëk baden. So ɛn, jam ë thök wël ëbɛ̈n aake lueel. Acï lueel ku lueel aa raan ëbɛ̈n ciëën acïn kë ye bɛ lueel, because na ja bɛ jam tani, aka wël ke ka yak bɛ̈ɛ̈r yic, which is not good. Can bï wɛ̈r bï dhuk yic, acie ya look good. So wël wën cï ke lueel, ke ka wël ke ka. Acan ɛn ke bï bɛ jam thïn, ke ban ke thɔn wën mïth tɔ̈ Nairobi tënë. Can kë cï rɔt looi wën, kanitha tïtï, ë go back to school. Ku loi ku tënë yadë, ë kaman kuɔ ku wek yadë go back to school. Kë ka ba le wek, we mïth, kë bï wek ɛnë, ë kërë thukul. Ku na ye thukul ka cï cɔl muɔŋ acï athul aluel ŋɛɛ nyuc atiëm kë bï yen ɣɔr kërë ciɛth thïn. So këdiɛ̈ lɛ week, pälkë ka kuɔn luɔi ke Nairobi tënë, duɔ̈kkë ke puɔ̈l acïn kë kony kën aweek. Ku kuanykë thukul cök, ba bɛ̈n ke we ye bäny miäk. Zaman wɔ. Nyackë na de ke kɔc kën pïïr man ke ka yep col, ke ka loi bakanat. Cä nyic kënë South Sudan man jiɛm wɔ. So akɔɔr ba jäl ala gäi wën degree du, master degree, bachelor degree, PhD holder. Yïn cïn lɛ ke muk lɛ. Ku cï raandun bï la kuany nɔm, ka bï nyic mɛn ŋɛɛ ye thök ke pïïr. Lakin acï luɔi, ke ku duɔ̈t tak. Lakin bï jäl akuaŋ, kïn pïïr, acï ë kɔc nuan, So week, pälkë kakuɔn luɔi ke ke ku kany bï kuany cök ke ye thukul baai tënë ba thukul ba thök. Ku ba la baai tëdï ba dhuk kenë degrees ke ka kɔɔr ku ke, because ka kën ku ke diir ke, akɔɔr ku ba ke diir, we mïthkuɔ. Ke ke kaar ban ɛn we thɔn. Bɛ̈ny, këde rɔt duŋ na ye nyin yiic, ke chief guest. Chief guest yen ke kɔn jam according to the constitution or according to the law. Chief guest yen ke kɔn jam, ku jël go guest of honor jël bï thiëëk. So yen na ye yïn cï kɔn jam, then I'm sorry këde rɔt luŋ, but I'm sorry for that. Ëdï ye ɣɛn cï kɔn jam ku jal bï guur. So tëde ye ke ye luel alë, aluel atik ke Nhialic ë rou. Can Nhialic acak paannhial ku acie meth ë ca tik, ŋa cie ca moc ë ya ye ca tik yic. So kënë, ɣön paandiɛ̈ tɛ̈de ye ke luel ku luel atik, ee Nhialic ë rou, ee yen ke ke cïn ca rɔt la looi bï a yen bɛ bï thiëëk kan ye tik. Because röör acie kek ye dhïth, ai diäär kek ai dhïth, aman kek ai thou dhadu dhïth yic. So Nhialic ka ŋaar ku bɔ̈ tik ke Nhialic ë rou. Tɛ̈de ye yen kënë yen kë cɔl ɛn jɔl bï këde ka tɔ̈ ya. Kë luɛɛl kï, we panda. Anɔŋ rïïr Nairobi tënë, luathke. Na ne raan kuc rin cië, ke lueel ke raan cɔl Dorcas Ayuen Garaŋ Aliɛɛr, ke lueel wɛ̈ɛ̈r. Kë kaar ba luaar rïïr wek Nairobi tënë, kë nɔŋ kë cɔl Gɔ̈k ku Athɔ̈ɔ̈c, acï piɛth mat we yiic. Wëlkuɔn, ku ka yakë looi, ku ka yakë lueel, ayuk piŋ tëtï South Sudan wai piɔ̈ɔ̈th dhiau. Can ba ye rɔt liääp, nyïïr Gɔ̈k atɔ̈ Athɔ̈ɔ̈c, ku nyïïr ka Athɔ̈ɔ̈c atɔ̈ Gɔ̈k. Ba ye rɔt liääp. Cï man ë yɛn man an nyan Gɔ̈k. Kuan kë dhïth Athɔ̈ɔ̈c. Yen ka jɔk ë nyande. Ë yïn ya cï man yen. Nyan Athɔ̈ɔ̈c ye lɔ Gɔ̈k. Apiɛth na jël mïth jël ka liääp cï liit tënë. Ke ye conflict ŋö kë kaar kë ba bï gɔl pali. Ku wɔ ka ke bɔ̈ can buk mïth kɔ buk ke bï kuɛɛny bï piööc. Bï dhuk Sudan miäk kënë wërëk la thok lepë. Ye buk röm dɔm ateer, ku buk bï lui ama yen ke dïït ku Nairobi. Këdiɛ̈ bɛ wek mat we yiic, ë? Wɔ yï Nuɛɛr ke nɔ̈k tök, wɛi wɔ thɔ̈k acïn yï Gɔ̈k ku Athɔ̈ɔ̈c. Jai gam cie yiic. Yen ka jɔk bɛ̈ɛ̈r ku bï ke guac wɔ kedhie acïn Gɔ̈k ku Athɔ̈ɔ̈c. Wɔ na piny wɔdhia cï rec. Jai nyic kënë. Na yäk nyïïn nande ke wɔ ye tuk ke nɔ̈k. Ke we mat we yiic ku pälkë ku duɔl atök tök we yiic pälkë cuɔk puɔl acï we kɔny. Kë kɔny we mat ku mïth yiic ku piööc ku mïth biöök ku mïth. Bäk alɛɛr Sudan miäk ke ye mïth cï piööc kënë ke yen ke guɔ kony. Ku acie jam ana ye guɔ kony Nairobi. Kënë yen ke than na week. We diäär ka Athɔ̈ɔ̈c. Këduɔ̈n ajël a number 4. Can ɛn an cï bï jam arëët. Kɔc a dhäär cï bï bɛ jam arëët. Këduɔ̈n ë number 4, man ye number 4 ka dït cï tïït. An nɔm tënë käŋ ke diäk, ku këduɔ̈n number 4, ku kërë thukul ka kërë dhïc ënɔŋ raan ëbɛ̈n abɔ̈ grade 7, miäk tïït. So yen kë luɛɛl my contribution aca lueel, ku Nyaluak, ba nɔm kënë tɔ̈u akuc, and I will still get you. Kënë atɔ̈u akuma Athɔ̈ɔ̈c yic, contribution diɛ̈ aca lueel. So ya. Yen acïn kë ba lueel, wek ca ke muɔ̈th wedhie, wek ca ke leec ëbɛ̈n cï we bɛ̈n. Ku Nhialic kën wek ɣɔn bï wek ala thïn. Ale salam aleikum. Monydiɛ̈ cɔl William Garaŋ Majuk, ë mony wek. Ye wɔ yï riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u wäär. Wɔ jam piɔ̈u Nhialic ke ye wɔ yï dööc në ɣööt ye. Ku yï wään ka döŋ ke riɔ̈ɔ̈k në piny ku rɛ̈ɛ̈r ye. Ka wɔ ye raan bä dööc në bɛ̈ɛ̈i ka lɛɛr ye. Yïn cuk ku lïm Nhialic wädɛn, ku nhial bä de luɔi, ku la nhial abuk ke ye kueer bï kɔc bï baai. Ke ya ke bäny Nhialic, ku yïn ya dööc yïn de piɔ̈ɔ̈th ke wëi adï. Wɔ cï Nhialic de paannhial, acuk leec ë man wɔ kony gɔl ë thaar ë tök nhial ku cie thaar keek wɔ tïŋ. Ya leec ke kan dhööc Nhialic. Këde rou, kɔc ke Diamond Athɔ̈ɔ̈c, nyïïr ke Diamond Athɔ̈ɔ̈c, bïk nyïïr ke Athɔ̈ɔ̈c. Kɔc cï bï juiir, Nhialic acï bï jäl ɣöt kuɔn thok. Kë yɛn këde lueel, ke wɛ̈t mɛ̈thkuɔn kë, aku jɛn, ku ka kuëë keek. Ku wɔ ke bɔ̈ wɔ cath, kë raan thɔ̈ɔ̈c wäär. Ku na cak ke nyuɔ̈th paan Bor në ye köölë, ke Nhialic kenë week, thiëëc Nhialic pïïr. Raan ë cï lɔ, raan ë cï lɔ, ke cï raan kï nhial mɛnh Amerika thïn, rin ke wun wäär dɔŋ dït lec. So, tiɛɛl en ku kɔc lɔ̈ŋ ke ke bï Nhialic ka jɔ piɔl la dït ke cath thïn. Ku bï ke ya nyuɔ̈th baai, can bï baai ke nyic, loi loi ka cï ke piɔl yic. Rin ke wun wäär dɔŋ dït lec. Këde rou, man, wek ca welcome baba në pïïr dɔ̈ɔ̈r mïthkuɔn abï rëër, ku abï Nhialic paan Afrika ke kony. Ku abï Nhialic paan Junub abï ke kony. Thiëëc Nhialic pïïr. Ai mïth ke Junub, ka bï Junub abï bɛ la tueŋ. Këde rou, këde diäk, wän mäthda, Jɔn Pancol Kol. Ee mony Athɔ̈ɔ̈c, ë jal cï thiëëk nyan jal, thiëëc Nhialic pïïr. Wek raan dïït käk Nhialic, piny de Nairobi, ye köölë, ka ka luui kek kedhie, thiëëc Nhialic pïïr. Man ë Jɔn Pancol Kol, Nhialic kenë yïn, yïn ba tɔ̈ wën ke kɔckë, Nhialic we thiëëc. Thiëëc Nhialic pïïr. Na ba jal lɔ në ka luɔi ke yic, ke ɣɛn rin cɛn cɔl Gabriel Jɔŋ Atuany Jɔk, ke ka rin jäkë. Wäär wɔ ke cï bɛ̈n tïn bɔ̈ ku loi kɔn maar Athɔ̈ɔ̈c, wäär raan cɔl Abraham Kërnyɔk. Ku jɔl a wän mɛ̈ɛ̈th Jɔn Makër Majök. Ee ke secretary cï kuany ɣɔn. Ku kë cï looi në ye köölë, acï lëu buk käŋ nɔm, acan nyic ku jɔk wɔ kɔc thek. Man yen ke ke loi rɔt man miɛt ke piɔ̈ɔ̈th, ku Nhialic abä thiɛɛi, lëu ku bä thiɛɛi bï lɔ, because cï döŋ aa juëc nɔŋ en. Na luk Nhialic ke muk, ke ka luk nyin Madiŋ den, luk cool. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Na ba jal bɛ̈n ye Mathiökë, ke ka cä ba jal kɔɔr ba jal këdiɛ̈n bɛ̈n thïn. An cï röt thiic, wek thiic na thɔ̈ɔ̈c wek cak leec, wek kɔc juëc ë jam, wek cak leec. Ke ya lɔ wek cak leec, kɔc nyïïn ka thɔ̈ɔ̈c ŋɛ̈n ke kɔc leec, ke ka ke cɔk ë kuur wek nïïm, na kïn këde looi, ke kïn ku bɛ̈n. Man wek diäär tɔ̈ në Kenya, luɔi cak looi, yuku piŋ wek kɔc tɔ̈ në Kakuma, Nhialic acï bï jäl nɔm week, thiëëc Nhialic pïïr. Raan ëbɛ̈n rëër tënë, arëër week. Kïn ye luɛl ke yï, acïn raan cï kɔn la waar pan akïm, ke kën ke bɛ̈ɛ̈i bei aliu. Pïu wɔ piŋ tënë thiëëc Nhialic pïïr. Man ë Nhialic de paannhial abï tɔ̈ kenë week. Röt thii wäär bï wɔ tënë, kïn ye luɛl akuëi, yïn akuëi wäär ye bï wɔ tënë wɔ jɔ cɔɔr. Wɔ cɔl wɔ kɔc. Na rëëri, kïn cï Nhialic acïn bï ayök. Kar ba nyïïr wɔ mïth. Wɔ cï cuut wäär yïk Nhialic wɔ kïn bɛ̈n. Ku kë ye wɔ bɛ̈n, ye ŋa na dhïk wën tök ye piɔ̈u miɛt, thiëëc Nhialic pïïr. Ye ŋa wën tök dhïk miɛt piɔ̈u wei wek kɔc Bor. Yök na cï wɔ na dhïk, ke yïn ke tem kɔc, kɔc yï ruk, ku lueel yök wɔ cï rïït ku rïït paan tök. Thiëëc Nhialic pïïr. Këde diäk, yök na tök wɔ ke dhïk ku thiak diäk ken ku rïït kën mande, ke diäk aruk, yök ye ke ruk. Ayï tïŋ lɔ, tïŋ an, marɔ̈ɔ̈r diäk nhial ŋɛɛr, marɔ̈ɔ̈r diäk nhial ŋɛɛr. Cï Bor cï marɔ̈ɔ̈r nɔm Bor. Ma Bor dït cɔl Bor County, cï marɔ̈ɔ̈r nɔm Bor. Ana kur wän yïn thïn, ke cï dït nhiɛɛr Bor ku mɛɛn tïŋ. Ke Nhialic pïïr. Kïn ye luel wään mäth, ëtënë. Kuay ke kuay. Acïn kɔn aa riëëc ke paandu cam yïk abï tïŋ ku ma këdiäk ke nïm ka ke bï puɔ̈k. Ku na cï ŋɛk lap, ku ŋɛk lap, Yïk la bɛ̈n jur aduk ka rɔm ku dak kɔc ku mïth kɔc piɔ̈ɔ̈th. Tiɛɛŋ Nhialic ë pïïr. Bor acuk tënë, ayuk lueel wai wet ke Bor, wai cï dhïïth ba, wai dhïth. Cɔk Kɔnyaŋ loi kakë, cɔk Anyidi loi kakë, cɔk Makuac loi kakë, cɔk Athɔ̈ɔ̈c. Ku kɔ̈k, acï pïïr wän mäthä, ë raan Bor, ku nyar wën wän mäthä, aloi ke wai la bɛ̈n wai Bor. Tiɛɛŋ Nhialic pïïr. So, ayuk jam ku luel ku Athɔ̈ɔ̈c akut nɔm. Këduɔ̈k ë lööm cï nɔm yuk maan gɔ̈k, acie gɔ̈k yuk maan. Ë bï cuït wa liu në cäm. Yen aya duɔ̈t tɔ̈ ku wai cï bï riir, wai röt jal rum, ke bɛ ŋuany yen la wïc cï mot tak. Ë kɔc ke yï piɔ̈ɔ̈th nhiɛɛr, ë cuït thok. Tiɛɛŋ Nhialic pïïr. Nhialic aŋuany ku Nhialic cï wa cï riir. Ayuk lueel löŋ ku Nhialic, ku buk jal mat ku wai Bor jal rɔt. Wa cie Bor acan ŋö, anɔŋ gɔ̈k ku Athɔ̈ɔ̈c. Na ye bï wai Bor, dut ka cï wai liu, yen kɔn lueel anɔŋ gɔ̈k ku Athɔ̈ɔ̈c, ku buk jal bï ya Bor. Tiɛɛŋ Nhialic pïïr. So wɔ kɔc taŋ ku wɔ man ke wäär ë lueel, lɔŋ kɔn ka bun ke, ke yuk kɔɔr ë buk mat bï a tök ago Nhialic bɛ̈n kɔc cïï. Ku ka cï Nhialic bɛ̈n kɔc cïï, ke kɔc kïn mat, ke cïn bɔ̈. Ye paan ë cieŋ ke cïn kɔc röt nhiaar, ku bï tik moc bï jal cieŋ abï dhiɔp. Tiɛɛŋ Nhialic pïïr. Yɔ̈ŋ yen kɔc puɔ̈k, kɔc cï röt nhiaar. Ë kën yen ka yuk lueel ëlä, na cuk bɛ̈n bei wai Athɔ̈ɔ̈c, ku wa mɛ̈t ku dak ku buk wän mäthä, ku ya lueel wän mäthä, wa bï jal arɔm adun da ku an tɔ̈ ku bɔ̈ dun ŋɛk. Ya thiëëu. Okay. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Tɔ̈ wën ë döŋ ciëën ë nhial, wën ë Nhialic, kë yï kë nyɔk alɔ. Wën ë jam jam la yɛn aca man ye köölë. Kë yïn akuc wëi bäk röt thiic, jam röt thiic kuɔ. Ku yak kërɛɛc thɔ̈c piŋ kë ye luɛlkë, alë ba lueel gɔl wädït ëbën, wëi cɔɔk wëi cie bɛ̈n. Ye ŋa ye kuc cam raan cie bɛ̈n miëth bï bï rɔm, raan ë ŋuɛ̈ny thok? Ye ŋa ye kuɛl ke ŋuɛ̈ny thok? Ku wëi aa ŋuɛ̈ny thok rɔt thiic ba kuɛl wädï? Ma yak bɛ̈n agɔɔn na cam yï wëi juëc, ka luɛl thiic cï ke juëc le yen kɔc ke diäk. Cie wëi juëc ye man tɔ̈ juëc, ku wëi cï bɛ̈n waan ë nyïïr. Ku na nyïïr ye wuöör nyin, ke nyïïr alum dït kek anɔŋ kam, kek anɔŋ 65. Wek aŋö lum man kɔn wek anɔŋ 35 wek röt thïn. Acan wek jɔ bɛ̈n aŋɛ̈ɛ̈c. Na nhiaar ë paan Bor, ku nhiaar ka thöl, wek yak rin kuɔn piŋ bäkë, ke Nhialic pïïr. Raan lɛc ë raan cɔl Mawude, Mawude kuany Ayuën. Wäär bɛ̈ɛ̈i Bor thii kur kedhie. Abï guiir ëbën, bï ya kɔn thii ke yuk yɔ̈ɔ̈k jɔl ke jɔ dhuk. Ke Nhialic pïïr. Man ë këde ye nyuɔɔth man ade raan anhiaar paanden. Man Mawude kuany, moc cïn bï Nhialic paan nhial bï thiëëc. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Kë ba lueel ë yadäŋ acan cï nɔm ade thök. History aba lueel. Raan cɔl Akeny Kuai ɣɔn looi en, raan nɔŋ mɛnhden. Kɔ̈k ke nɔn piööcë ke jal ë ɣɔn ke jal ë bɛ̈n ku gɛɛm ke wun ë wïïk, ke aa ke thɔn ë SPLM wä, ke Nhialic pïïr. Ke aa ke bï paan ë bei, ë ye tui bɛ̈n tï, ku jiël ku athöl, ku bɔ̈ thukul Jalle, ke Nhialic pïïr. Wun cɔl Jalle, ee wun jur cɔl wïïk etök, acie wun juëc ëbɛ̈n. Ee wun wïïk etök. Wët kɔ̈k aake bï piny, ku na ɣɔn cäk en kuai bï luɛl luel kɔc kuɔ. Aluel acie cï tɔ̈u kɔc nɔm, ke raan tɔ̈ acie lɔ̈m acie nyin piny. Ke Nhialic pïïr. Ee rɔt bï looi wäär. Akɔc cï piööcë dït juëc, acï cït kɔ̈k abuɔɔrdït, acï cït kɔ̈k ë dït alian. Mïth kuan ë tëu ke thukul ë ɣɔn. Go ka la kat cɔk, luɔk ke cï looi Jalle, go ka la kat cɔk, go mïth juëc dum, ë ŋɛɛr yï ku le bɛ̈n paanden. Man wäär yïn ë moc arëpde, aake pïïr den Jalle, ku kɔc juëc aye yïn den tiɛɛl ayuën, ë gɔl den Jalle, ke Nhialic pïïr. So yïn ŋɛɛr luui kë ben ë history yök. Man ë wän mäthä, Nhialic ë paan nhial kenë yïn, ku luɔi en cï wun looi, jai kë looi, rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Yen ke ni mɛn Majur Nhial, mɛn Majur Nhial Makol. Majur Nhial ë lɔ Anyanya wani, ke kën paan Junub, go la cieŋ thïn, na bï la bɛ̈n bei ke cieŋ Debor ke bɛ̈n. Na de bɛ̈n wäär ë SPLM, go bɛ̈n ku yök ke Mabiöör lɔ tueŋ, be riaak dem kɔc kedhie, ku lueel lɔ tueŋ, lueel lɔndu. Ku jiɛɛm ë tɔ̈ na SPLM, aye bï bɛ tɔ̈ thïn wäär thiëëc Nhialic pïïr. Ee nhiaar paanden baai luööi, yen jai kë luööi kënë, cï man cï wun ë luööi, thiëëc Nhialic pïïr. Can ba jal thuk, Kë ke ka bä lueel wek kɔc Kenya, kë piɛth cï rɔt looi në ye köölë, ku kën ye tïŋ, ku wek ke ka piɛth kuɔn abï aa lic, ke Nhialic pïïr. Në wek kööl bï në thaar wɛ̈i, aye cï kɔc tɔ̈ America, ë cï we miɔɔc, ke Nhialic pïïr. Kɔc wun, aliu, thiëëc Nhialic pïïr. So, ë kënë, an cï bɛ̈ny Jaguɔŋ yen acï kɔc, wël ë Bor kë ka bï bɛ̈ny. Kɔc ka kɔ̈k Athɔ̈ɔ̈c ka cie wɔk ë thïn. Yen man aluɛl na cï tääu në bɛ̈ny de Athɔ̈ɔ̈c, ke bɛ̈ny de ŋa? Yï rɔt gam guöm, ku duur ku nyaai piöl, piöl lip, piöl lip acie tääu. Në bäny, cɔl rɔt gum, yak acï wuɔ̈ɔ̈c, yak acï tiiŋ, yak acï cam. Luel ke yen. Yen ka bïn cam, rin ke Wun, Wä, Jɔŋdït Lajik. Wek cak leec, wan bï kɔc tɛ̈n, ku ŋatkï we cïn we Athɔ̈ɔ̈c, bï Athɔ̈ɔ̈c cïn bɛ̈n wäär. Yen cuk leec. Ke bï rɔt jäl we mɛn ku kɔc, wa bun tɔ̈, we bï röt jɔɔk bä bac we, can bï we tääu thura yiɛt. Aya, bɛ̈ny. Ku raan jiël, tënë, raan ë jiël na wɔɔk tënë wan marum mɛɛn bï a. Bɛ̈ɛ̈r. Ku raan ë jiël ye de ɣɔn kën wɔɔk tënë. Ba ya yual abɛ̈n man ke jia dɔɔc, wɔɔk ŋot wär yen. Dhie Nhialic pïïr. Yen ke cɔk nhial, yen ke cɔk ayuën. Yen ke cɔk aruthada, ku jɔl a kuai bɛ̈nyda, ku nyan apiɛɛr, Assumpta-dït, ku jɔl a nyan yen ë MC, yen, acï ka Bor acï ke nyiic, aca ka kë liu en thïn ka bɔ̈ ku lony thïn. Ee liu wën ajuɛɛric, ku man yen ë bɛ̈n thïn man ku ya ŋadï de. Ku ke guɔ ŋïn ɣɔn, ku ɣɔn, akun mi diäär, ë cɔl Bor, Bor United. Këden ɣɔn yen ka tɔ̈ man, ŋot ke ŋadï ya. Ku aya luel thɛɛc wek atueŋ, thiëëc Nhialic pïïr. Kë buk looi tënë, kɔc ka Athɔ̈ɔ̈c, paan Athɔ̈ɔ̈c aa kɔɔr request. Kë yïk lueel, ayïk lueel wɔ kɔɔr bï kɔc lɔ̈ŋ paanda, paan Athɔ̈ɔ̈c. Wɔ kɔɔr bï nyïïrkuɔ bï ke thiaak. Nyan ë ŋɛk, yen ke ye mum. Ku yeŋö cï dhuk nyïïrkuɔ cïn aa kuɔ̈c, yeku lueel buk pïïr wudë, dhiëëth Nhialic pïïr. So yen ayek lueel nyïïr ake kuɔ, nyïïrkuɔ akɔɔr bï ke thiaak, aye bɛ̈ny, aye man nyïïr ke Diamond, aye lueel ya, lueel dhiëëth Nhialic pïïr. So akɔɔr bä looi kënë bï ŋɛk tääu ë piɔ̈u alë, bï ke nyïïr kɔc kuɔn de cï dhëŋ tënë, bï Nhialic ben ke cam bɛ̈i nɔm wɔɔk. Na cie kë diäär ke bɛ̈i wek ke, na cï ŋadï kuɔc thok yuriɛt, Kërtho Bɛ̈nydït aa. Kënë kë tueŋ kë looi, kë rou, aluel kë yen, wɛ̈t ku aya thok, ku ka kën loi looi akën ke yök. Akɔɔr buk lɔ̈ŋ wɛ̈t ku aya dë, acan bï loi looi yök, ku wɔɔk bɛ cuɔt. Thiëëc Nhialic pïïr. So kën aluel kë ya, akɔɔr bï wɛ̈tken bï loi looi bï ke yök. Ku lɔ̈ŋ cï kɔc bɛ̈n cï manë, ayen Nhialic yen kɔc piŋ, wek wɛ̈tkë, acïn raan cïn guɔ̈p kënë ŋadï. Ca lueel ë manë, acïn raan cïn guɔ̈p kënë riɛmde, thiëëc Nhialic pïïr. Aye jäl lueel ke abun, ku week buk guɔ̈n, na cut ŋɛk, ku cut ŋɛk, ke ka piŋ wun Madhɔl, ka piŋ wɔ wedhie. So, wɔ kɔɔr ka cï ke kɔɔr ke, bï ŋɛk bï tääu ë piɔ̈u, ago röt liu. Ë ya de aluel kë ya de, ku luel wɔ kɔɔr pial guɔ̈p. Bï paan Athɔ̈ɔ̈c ben lääu, thiëëc Nhialic pïïr. Wɔ kɔɔr pial guɔ̈p, bï kɔc kuɔ, kɔc paan Athɔ̈ɔ̈c tɔ̈ në wɔ tök ke thïn, ku jɔl a wɔɔk tënë Nairobi, ku kɔc kuɔn biic cï man në wään madha Sultan Maciëk, yen döŋ na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u, ku nɔŋ de ber ku looi miäk, ke bï bɛ̈n pial, ku bï riëër wɔ yiic, thiëëc Nhialic pïïr. Ka ke ka lɔ̈ŋ cï kɔc paan Athɔ̈ɔ̈c ke looi ke request. So, abuk ke jäl lööm ku kuɔ, ku abï ŋɛk ben Nhialic de bï jäl thiëc, thiëëc Nhialic pïïr. Aya yöök, na nɔŋ kë cï döŋ, ku nɔŋ kë cï rɔt dääk, ke yen ka. Ca luel nhiaak ku luɛɛl, na ye döör bɛ bɛ̈n, ka buk jäl miit wɔ bun, wɔ bï jäl bɛ jam arëët. Ku manë, acï rɔt bɛ jäl, thiëëc Nhialic pïïr. Can awe cï a thiëëc thïn bɛ̈n, we cak ŋïn, we thiëëc thïn. Ku wɔ kuɔi ke jäl thäc cïn kanitha, ku wɔ ye thiëëc thïn yadë, thiëëc Nhialic pïïr. Wɔ ye luel abun, Nhialic kën wek. Okay. Wɔ ye thiëëc thïn yadë, wɔ ye jam, thiëëc Nhialic pïïr. So, nyan cï tëde Nhialic cak rëët. Yïn gut, yïn cï nyiɛɛi gɔl, mɔ̈th thïn wël. Na ye run kɔ̈k bɛ bɛ̈n miäk tueŋ, tɛ̈dɛ abï thiak Athɔ̈ɔ̈c man de rëër. Abï thiak Athɔ̈ɔ̈c tɛ̈dɛ bɛ yï thiak Athɔ̈ɔ̈c run kɔ̈k. Na bï thiak gɔ̈k, ke tɛ̈dɛ bï la bɛ̈n. Thiëëc Nhialic pïïr. Ɛn yedë, Ɛn paan Athɔ̈ɔc aya piɔ̈u miɛt, thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Ɛn ë piɔ̈u këde ɣɔn. Na ɣɔn ë Kakuma, ke ɛn ë nɔŋ Sunday school cë, ake ya ŋadï, ku la bɛ̈n youth yic. Dɛ ɣɔn ke, acan bï rɔt bï lɔ̈m dan yic. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Dan yic ɣɔn ca lööm, yen acï Nhialic cï bless kënë. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Yen aya paan Athɔ̈ɔc aya ŋic ade, kënë ye raan lueel ake muɔny Athɔ̈ɔc. Muɔny Athɔ̈ɔc kul. Ake muɔny Athɔ̈ɔc nu. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Yen ɣɔn dan diën. Ë yan dɛ wɛ̈ɛ̈k këlä, ɛn ë la kɔ̈ɔ̈c kono, ɛn ë dupiööc Kakuma, ɛn ke lip kanitha dhon wan. Ɛn jäl youth yic, jäl kɔ̈ɔ̈c, jäl dɛ la woi. Raan ɣɔn aye lueel raan biök ë ciɛk ɣɔ̈k, ke nyar yeŋö looi? Ee rueth ciɛk biök, ɛn ë cï bï rueth ciɛk cïn biök. Aman wek youth, na yak tɔ̈ kanitha yic, ku yak piööc, wek nyithii, ke cie ŋɛk cï rɔt la dɔm bï cie këde, ye nyin päl piny Nhialic bï yen këdu. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Yen atɔ̈ tënë kɔc yiic, ke yen abaŋ adï adë, acan ba nyuɔɔth adë, ŋɛk anyuɔɔth ë ke ŋic. Aiwa. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Yen ke pïïr. Yen, mony Yɔm Awai, kuan man Yɔm Awai ja piŋ ne. So, kaman yïn ka liep thok thiëër ya. Wala ke Biöör Aŋuɔ̈t. Biöör. Ë nyan kɔ̈k Biöör Akɔ̈l. Abɔ̈. So, an a proud. Ya, ke blessing aye lu. Nhialic cuk bless. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Wɔ nɔŋ mïth kadhorou. Okay. A blessing. Wɔ nɔŋ seven kids. Seven kids ke ku tɔ̈ Nhialic piɔ̈u. Ke ka bï ya seven pan cï man kɔ̈k Israel, pan Israel, aye kɔc. Aye ku, yen kɔc kuɔn ka bï Nhialic wɔ. Ku abï guɔ̈p pial thïn, ku abï guɔ̈p pial. Ku abï wɔ ke bɛ ŋadï miɛt cï man cï kɔc cï ŋadï. Yen man lɔ̈ŋ, kɔc Athɔ̈ɔc, abï man thïn ëdë, ke jal bï nyanda, bï ŋadï ëdë, wec jal. Amen. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Yen wɔ bï lɔ̈ŋ, ku Nhialic kenë week. Week abun ka Athɔ̈ɔc, kë cä looi, Nhialic kenë week. Na cie na kë cï tïŋ cï man nhial, kë cï tïŋ, ke yen ë lɔ kenë thamden, ku Nhialic bï kë piɛth abï dhiɛl ke looi. Paan Athɔ̈ɔc abï dhiɛl ke lɔ tueŋ në rin ke Nhialic. Lëuku. Yïn cuk leec Nhialic pïïr wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Yïn cuk leec abiök piɛth, yïn ca leec bï kuny de raan ëbën. Ka cï ke thiëc në ëkööl yïn Bɛ̈nydït paan Athɔ̈ɔc. Na na de wɔ kɔɔr bï nyïïrkuɔ bï ke thiaak, agoku naŋ pïïr ku bɛ yök. Kë na ŋäthku Nhialic, ke nyïïrkuɔ, nyïïr ke paan Athɔ̈ɔc, ka tɔ̈ tënë ku ka tɔ̈ ɣän tɔ̈ ke thïn, ke lɔ̈ŋdɛn abï cath ɣön kedhie. Në ye run yiic, agut en pɛɛi 12 bï bɛ bɛ̈n miɛt, ku be paan Athɔ̈ɔc be bɛ nyuc, ke ka bï nyic, na na de ke keek abï Nhialic leec, na na de ke nɔŋ män piɛth cï bɛ̈n, ku nyïïrken acï ke thiaak në konyde. Yïn thiëcku adë yïn Bɛ̈nydït, lon cïk thiëc, na na de ku wɔ kɔɔr bï wɛ̈tkuɔ bï luui. Na tɔ̈ në piɔ̈u Nhialic, ke wɛ̈t ke paan Athɔ̈ɔc kedhie, kɔc tɔ̈ thïn tënë, ku kɔc mec, ku kɔc tɔ̈ në ɣän tɔ̈ ke thïn, lɔ̈ŋdɛn abï ke kɔn nïm rɔt looi, agoku bɛ dhiɛl wɔ ŋic piɔ̈ɔ̈th në run ëbɛ̈n, ku bï na kɔc bɛ alɛɛc gam, na ya de ke lɔ̈ŋdɛn ɣɔn cï lɔ looi Nairobi, yen acï këpiɛth bï la tuɔ̈l. Yen Bɛ̈nydït tɔ̈ ɣɔn keek. Ë läŋ ya de kɔc ke paan Athɔ̈ɔc, pial guɔ̈p, yïn Nhialic yen ke ya pïïr de raan. Të piɛl paan Athɔ̈ɔc guɔ̈p në ɣän tɔ̈ ke thïn, kɔc mec ku kɔc thiɔ̈k ke paan Athɔ̈ɔc abï yic kueer, ku kɔc tɔ̈ ke cï thiai kedhie, abɛ dhuk panɔmden, cï man cï ke ye lueel, cï ke piɔ̈ɔ̈th Nhialic. Na na de cï raan ya dhɛ̈n ke cï tiɔmde, ye tiɔm Athɔ̈ɔc yïn Bɛ̈nydït rɛ̈m, ku cï kɔc ja wɛɛr thïn, ku tɔ̈ në piɔ̈u, ku bï gup pial kedhie, ke ka bï piɛth bɛ looi tiɔm paan Athɔ̈ɔc yic. Ku aŋäth Nhialic ke bɛ looi cï piɔ̈ndu. Mu wɔ wɔdhie, ku wɔ ye kɔc ke ye tiɔm tï, mu wɔ wɔdhie, ku wɔ ye kɔc tiɔm Junub Sudan, mu wɔ wɔdhie, ku wɔ ye kɔc ke paan Bor, mu wɔ wɔdhie, ku wɔ ye kɔc bɛ̈n yic. Yïn thiëc ya de Nhialic, në tham cï baai cïn riääk wɛ̈tdu, ë riääk paan Bor, ku yïn läŋ Nhialic, ba ŋɛɛ në wɔɔk, ba yiɛ̈n kë piɛth. Yïn läŋku Bɛ̈nydït pïïr, ba Jɔŋkulei ba yiɛ̈n athiɛɛidu. Yïn läŋ Nhialic, në muɔ̈ɔ̈th ë raan yɔ̈ɔ̈m, cï kɔc ke Jɔŋkulei cï gam, na na de ka bï aa bishop. Ë ba cɔɔt tɔ̈ në thaŋ yïn Bɛ̈nydït rɛ̈m thaŋ ke yiɛ̈n ë, bï ŋɔ̈ɔ̈n ë konydu nhial. Yïn läŋ ya de wään mäthda ku ye babada, Ruben Akur Ŋɔ̈ŋ Akurdït, bï guɔ̈p pial, thɛɛk ke ŋɛɛ ë yïn kek ë nyic. Yen thaŋ Akurdït wäär ŋɛ̈r en wɔɔk, ë lɔ, ku thaŋ cï bɛ̈n ë thaŋ muɔ̈ɔ̈th tɛ̈n raan yɔ̈ɔ̈m. Yen paan Bor alë bï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈ɛ̈i thïn Nhialic, yïn lë ba kɔc määt, na cie naŋ kë tɔ̈ ŋɛk piɔ̈u, cä kɔc röt maan, cä kɔc röt til, ka yï ku nyic Nhialic yïn kok paan Bor. Na nïn cï kok paan Bor, ke të cï naŋ riɛn cï bɛ̈n. Kɔc aa röt them bï kɔc röt moc dhëŋ, kɔc aa röt them bï kɔc röt guöt thiken, kɔc aa röt them bï kɔc röt yɔŋ paan Bor, ku ka cï rɛɛc, cïn rɛɛc cä päl wɔ. En ke cɔ̈kde në thaa ɣɔn yïn Bɛ̈nydït, ke kɔc cï ke moc dhëŋ cï man mïth ɣɔn ka buɔɔt acïn yuɔmden cï riääk, ku acïn rɛ̈ɛ̈rken cï riääk Nhialic. Yen aa tɔ̈ në yï piɔ̈u Bɛ̈nydït ke paan Bor, ayï wɔ yï lɔ̈ŋ, ba thiɛɛi bï tɔ̈. Na cie naŋ tɔ̈ kɔc tɔ̈ në cï man tɔ̈ kɔc ë köölë, ke kanitha laŋ bäär acï thiëëk thok, ke ka lë ba dɔ̈ɔ̈r ba bɛ bɛ̈ɛ̈i bï kanitha bï bɛ lieu. Cïn yic Nhialic bï naŋ kɔc jam bï mïth piɔ̈ɔ̈th, bï naŋ kɔc jam ku luelkï ke dhiau piɔ̈ɔ̈th. Wɔ wɔdhie, wɔ ye kɔc Bor, wɔ ye kɔc ke tiɔm tï, wɔ ye riɛm ë tiɔm tï, wɔ ye yuɔm ë tiɔm tï, yen cɔl dɔ̈ɔ̈r bï paan Bor ba thiɛɛidu, ba yic ba bɛ̈ɛ̈i, bï Moses Anur bï bɛn ŋɔ̈ɔ̈r thaŋde, bï wët ë mïthkuɔn kɔ̈k tɔ̈ ke bï ŋɔ̈ɔ̈r, bïk bɛ̈n ë löŋic, bï paan Bor bï tɔ̈ në yiic, bï kɔc kedhie bï tɔ̈ në metic, bï Jɔŋlei bï tɔ̈ në athiɛɛidu yic, ku yïn buk leec, kacde yïn piɔ̈u, Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Dɔ̈ɔ̈r Nhialic wɔ raan ëbɛ̈n nyic, ë ya bɔ̈ ya muk piɔ̈ɔ̈th muɔ̈ɔ̈th nïm nyic Nhialic yic. Nyic de Wënde Yecu Kërtho Bɛ̈nydït, ku nhiëër de ya, ku athiɛɛi de Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n, Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik, abï a tɔ̈ në weyiic, ku ka bï a cieŋ kenë wek ë luɔ̈ɔ̈t. Amen.